Баан бары эйин көрөн тураллар. Хахайра барыта эйин көрөн турар. Хиби бу билигин түгэҥҥэ уонна сүүнэн тыһыынча киһи диэбит курдук да. Үрүҥ туох ыһыаҕынан! Кэпсээрэ, туох буолуон баҕар кып-кылгас. Разножка. Пруф диэбит курдук да. Айдам, куйдам тахпатын курдук главное. Куһаҕан маайбыт секундаанныыр диэн. Быдан долгутуулаах олох. Сүрэҕим тахан бараар гыдай. Эн биир результат көрдөрүөхпүн наада хайаан даҕаны. Кыайыахха, кыайыахха вообще реально. Уоттар аны тэҥ баайбар дии бары. Интрига вообще. Тох-тох буолара биллибэт. Блин, бу иккис күҥҥэ жестко уларыйабыта, постоянно уларыйабыта. Оннук ээ. Даша Липа. Все только начинается. Хас биирдии дьиэ баҕа санааттан саҕаланар. Уһун сыллар устата биһиги хамаандабыт дьиэ кэргэн баҕа санаатын учуоттаан, аныгылыы олох ирдэбилинэн тупсаҕай көрүҥнээх дьиэлэр тутан биэрэбит. Саха сиринин айылҕатыгар сөп түбэһиннэрэн, эрэллээх сылаас мас дьиэ. Үтүө түмүктээх тутуу үйэлээх ыал тирэҕэ. Үгэскэ олоҕуран үйэлээҕи тутабыт. Уустук да тутун эрэллээхтик тутабыт. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү сахам дьоно, биһи хамаанданан эмиэ кэлэн бэлэм турабыт. Оннук Саша эргийэн көрдөрүөххэ, бу Арктик телекомнарга биһиги быйыл олохсуйдубут. Ол эбэтэр кинилэр түһүлгэлэригэр олоробут. Бу учебуораһа баар, электричество баар, интернет баар. Ол иһин биһиэхэ сүрдээх удобнай үлэлиирбитигэр. Монтажердарбыт бу хассыарда да саҥарга кэллибит. Кинилэр хассыарда алтаҕа диэри үлэлээн бараннар, билигин утуйа сыталлар. Уонна 12-ттэн күрэхтэһии саҕаланнаҕына үлэлэригэр түһүнүөхтэрэ. Уонна өссө биһиги махталбытын биллэриэхпитин баҕарабыт Петрова Макаровка, Ночная охота маҕаһыыҥҥа, бу бай надувной палатка уласыбытыгар. Бу унур будуобунай, бу каркаһа эҥин тутар, туох даҕаны бу быатын да туттарар наатуох. Уонна бу халлаан тургун көрдөхпүтүнэ биһиэхэ тыллах оҕус, билигин оноҕос ытыытыгар дьэ эмпирическэй баа буолара буолуо. Уонна өссө доҕотторбутугар бу кондиционер турбата кэлэн турар. Ону болконон иһиттэххинэ бу сылаас салгын мантан үлэ турар. Интек компанияҕа. Интектэр биһиэхэ 2000 Албынныахпын баҕарбаппын. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо буолбут спортивнай оонньуулартан да биһигини наар өйүүллэр. Наар маннык спартакиада буоллун, Манчаары буоллун напольнай кондиционеры илдьэ сылдьабыт. Улахан махтал доҕоттор. Уон час буолар биир мүнүүтэ хаалла. Күрэхтэһии буолар өссө даҕаны икки час баар. Онно түһүгүнү кэллэххэ уже дьоннор тоҕуоруспуттар ээ. Икки час баарына. Биһи билигин кофе ылан кэллибит. Онно бу көрдөхпүтүнэ палаточный городок дьон боҕото ба хаамыталыы сылдьаллар дьэ зомбактар хаҥа уһуктан эрэллэр бэҕэһээ манна үчүгэй кэссиэттэр кэннилэриттэн үлэйдэр бу буолуохтаахтар. Манна сорох уолаттар өссө көрүстүбүт. Манна хоннубут диэтилэр. Онтон билигин көрдөхпүнэ кытааччы уолаттар эмиэ тоҕуоруспуттар, кини доҕотторо, тулалыыр уолаттара бааллар эбит. Онно онно көрдөхпүнэ Алексей Сазонов баар эбит. Эрдэ кэлбит дуу, хоммут дуу, барыһырдьахха. Илья Карамзин сылдьар ол. Илья Карамзин үүтээнигэр киирэн эрэр. Үтүө сарсыарданнан! Үтүө сарсыарданнан! Ээ да? Тыалы мин илдьэ кэлбитибин да. Орто халымалар алаадьылаабыттар быһылаах. Алаадьыларын манна буһарбыттар быһылаах. Оннук да? Билбэт эбэ, хасыта тугу хаҕа кэллибэ. Үчүгэйдик утуйан турдуҥ. Хаска турбуккун это? Аҕыстарга инде. Аҕыска туран завтрактан үчүгэйдик тэринэн кэллибит ыксаабакка кэлбит. Бээ он бидди кыһыппытым. Хас диэки утуйдум эле ол икки иин диэки утуйдум. Ото адреналин ала хаайаҕытар. Аа, киһи хатаан утуйбата буолуо да. Бэҕэһээҥҥи бэҕэһээҥҥи күн эйиэхэ хайдах астыный туох диэн сыаналаатыҥ? Вот ыстаныы үчүгэйдик барда дии. Бэйэм даҕаны соһуйдум диэбит курдук. Тутум эттэххэ тутум эмиэ барыахча этэ. Онто этэ мас диэтэххэ там бастакыннан түбэһэн арый тэбилинним быһалаах дии. Маатаҥҥа түбэһэн. Маатан олох Маатан улаханнык дьиэн эттэххэ улаханнык тардыһа даатаабат. А, били храз ыҥыран өлөсө олобу. Ким эрэ мини кыммыта дии. Ото Руслан Слепцов. Руслан инни кыммыта эмиэ. Отон убайдар дьиикэйдэр был. Кинилэр объемнары пока ыраах был тиэммит. Эчэйии бу туох күүс-сэниэ ылыан кэриэтэ ученник. Тугунна биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ төһө бэлэмҥиний? Отон бэлэм үчү түһүлгэ тосхойуо диэн мэдэрэнэбип. Оннук ба. Киһи иһин биир оннук баҕар боотур онно эрэнэн кэлэр. Уонна били бэҕэһээ Иван Прокопьевичтан ыйыппытым. Киһи прайма хаһан кэлэрий диэммин. Аны кини ахсыс төгүлүгэр биирдэ. чемпион буолбут эбит Онтон дьэ эрата барбыт эбит Ону туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Эн бу хаһыс сылгын кыттаҕыный? Үһүс үһүс сылгын кыттаҕын. Уонна эбиллэн эрэбин диэн эттиҥ дии. Онно хайда эрэ өссө хас дыгын нааданы эн олох уверенно туопка таххабын уонна бастыыбын диэҥҥэ хайда эрэ оннук ис санаа умозаключение курдук кэлэр дуу? Отон бу хас күрэхтэһиэхсэн кыракый вывод курдук оҥостор киһи. Ыстаныыбын эптиим даҕаһа холобур. Ыстаныы жесткай дии. 12 сетиҥ дии былырыын? Былырыын бастакы попыткабар разножка диэбит. Это кэнники судья жесткай диэти. Холобур мен бастаан зачет биэрэн баран иккиспэр үһүспэр үлэлиэхтээдим. Онтон бэҕэһээ холобур эмиэ зачет курдук барбытым ээ дьиҥэр аргыыйдык. Но 33 диэн истэн бараммын олох зарядтанан кэллим. Хайдах астаны бэҕэһээҥҥи Наһаа үчүгэй буотаҕытта. Это маска жребий куһаҕан этэ. Урут место быдьаһыыта баар этэ дии. Билигин хуоххаммыттар дии. Ити былырыыҥҥыттан хуохпатта да? Аа, ол иһин бile жребий элбэх пааны быһаарар буолбут. Ыстаныгар разножкалыы сылдьыбатаҕын да? Барытын биэрбитим. Барбата тоҕо эрэ билбэппин тоҕо барбатаҕын. Курдук төбүүн тарда сатыыр буоллахпыт. Оннук. Өссө түөрт көрүҥ баар. Тыл боҕото түспүт дии. Атын ох хайдах барар диэбит. Погода көрдөххө мөлтүүр диэн дии эбиэттэрдик. Мөлтүүр диэн ардахтыыр да? Ох, тыалары мөлтөөн биэрэр. Аа, тыла аматыйар диэ. Төһө кэм баарына бараҥҥын разминкалана аҕалыгыный? Аты за час билин баран ытыам. 11 төрдөн бескэ ыллы дииллэр дии. Эй, регламент, регламент. Онтон открытие дииллэр быһылаах. Онтон уже тоҕуп быһылаах. Ата бэһэҥҥи мас олох сооччу да. Анары кэлбэх туох буолла. Сенсация. Сенсация боҕото, аха. Борис Вершков үс кругтаата дии. Былырыын бастаабыта дии. Маска большие возможности это хайыхтаах, бастыхтаах диэн Онно табыллабыта. Химия була бу многоборье туох бутта. Непредсказуемая бутта. Уота бары достойные, 16 иһигэр мэне дьонно кибэттэр. Все чемпионы уже ол кибит дьоннор. Көрөҥҥүн дуоһуйдуҥ баҕаһа. Аха, то вообще бэм олох көрөн баран олох бэм кисээр көрдүк. Хамныы дьоммут. Утуһун чэйин киирэн баран инде. О, тинме кызар. Иче хасадана. Здесь есть Николай Матананов. Приветтерин. Ха бу бухатыр олох улааттаҕына эмиэ дыгын буолара буолуо явно. Яков Дмитриев племяннига. Ким диэн аатын? Эрсан. Эрсан. Убайын хайдах күрэхтэһэ дьэри уонна тугунан эһи көмөлөһөҕүтүй көрөөччүлэр? Биһиги поддержка буолабыт саамай убайым үчүгэйдик иһэр түтүтү бүгүн көстөр буоллаҕа дии хайдах киирсэрэ долгуйбакка үчүгэйдик киирсиэн наада. Быһаатон эн маһынан эмиэ дьарыктанаан буолла дии. Россия чемпион кытаан бутта. Оҕолорго, студеннарга уонна юниордарга. Ону маска то эһи көрүҥүт буоллаҕа дии. Олох ыы-хайыы буолан да. Ону Грамотно кииристэ быһылаах дии. Грамотно киирсэн аһаа, үчүгэй киирсиилэр оҥордо. Маһыгар эн дьарыктыыгын дуу? Быйыл ити Никита Федоровка дьарыктанна. Мин оҕолоох буолан олордоҕум дии. Аа, такен эрдэ дьарыктаһыгытым да? Спортивная семья. Бары бээлэрэ бэйэ-бэйэлэрин дьарыктанаһан өйдөһөн. Киһи быһыытынан Яков Дмитриев хайдах киһиний? Яков бэйэтэ Боростой олоххо сэмэй, боростой, Ылымты. Ылымтыа диэн били дьарыкка игин да? Аха, дьарыкка игин холобур сразу истэн, ылынан иһэр маннык бубка курдук олох хайаан иһэр. Айсен Хеменев манна хадыр ураты баҕайытык бэйэт олохсуйбут, бэҕэһээ манна кэлэ сылдьыбытым. Бу ураһа ынараа өттүгэр бары сытар эбит буоллахтарына, Айсен Хеменев эрэ биир эрэ өттүгэр сытар. Оны Айсен Хеменев туругу, настроениетын билиин кэпсэтиэхпит. Хайдаханы? Ото бэһэ анаа хоту кишилер буолбатылар. Бүгүн өтө иккис күҥҥэ полностью реабилитацияланарыбын. Шөдүк утуйаммын кэлэн турабын. Тэн элбэхтэ кытыннаҕыҥ дии, ол иһин бу тыл төһө охсуулаах буолааччыный? Бу зачет тута турдахха биллэрээччи дьэ тыал. Эмискэ тохтоон ылааччы сорох похуоттарга, сорох похуоттарга күүһүрэн ылар, ол иһин биллибэт оҕус эти. Быйылгаттан оноҕостору карбоҥҥа Отон көҥүллээбиттэр дии. Көҥүллээн. Онтон эн оноҕосторуҥ ханныктарый? Карбоннар. Чэйдэр. Көдөрөҕүн да? Карбон диэн понятиены көрдөрүөххэйин эрэ. Бу курдук пластик курдук. Кэннигэр үс кынаттаах уонна набалдажник диэн балар буолла дии. Та манна бу бээлэри уолаттар хоруйаллар быһылаах. Та мин аатып ааппын Ээ, хөп. Семен Апесин Николаевич. Та билет борга алтон киһи тарди. Аха. Онно киһи оноҕоһун сүтэрэр булла дии. Букуллаалын сөптөөх күдүктэ. Ол иһин таата биэ турнаҕым. Дьэ, Мэһэ Боотур мэһэйдээбэтин гына саламаат төгүрүччү тардыахтара. Так, күрэхтэһии хаамай киин түһүлгэтигэр кэллибит. Бу түөр көрдөхпүтүнэ представителлэр олороллор. Онтон өссө уҥа диэки көрдөхпүтүнэ манна ыҥырыылаах ыалдьыттар миэстэлэрэ тэбэҕэһэ көрдөхпүтүнэ, онтон итиннэ көрдөхпүтүнэ ити сэттэ уонна бу ити столлар тураллар дии бу комментаторскайдар. Манан ВК-лар сахалыы уонна, по-моему, Россия 24-га быһылаах нууччалыы биэриитин таһаараллар сэр. Уонна радиоҕа Николай Гаврильевич Бестинов кэпсиэҕэ. То уонна сахалыы телевидениеҕа Александр Васильевич Посельский биллэн турарын курдук маны кини ыҥырыылаах ыалдьыттара Барданян Артем кэлэ сылдьыбыттара онтон да дата. Үтүө күнүнэн! Здравствуйте! Иван Иванович Горохов күрэхтэһиибит кылаабынай судьуйата. Киниттэн мин ыйыппаппын даҕаны, интервью биэрэҕин да диэн тоҕо диэтэр, мин кини 2019 сылтан билэбин, ол интэн даҕаны билэбин, аны наар маннык ыйыттахпына баһаста барыстыга Максим интервью биэрэ кыаҕым диэччи. Ол иһин атын судьуйалартан ылааччыбын. Вот. Онтон бу түөр хайыһан көрдөхпүтүнэ, күрэхтэһээччилэрбит бэлэмнэнэ сылдьаллар, боотурдар. 11 чөрдөн биэскэ диэри кинилэр разминкаланыахтарын сөп. Өссө биир чаас сыталлар. Онтон тохтотон бараннар, ыҥыран бараннар, официально ыҥыран бараннар күрэхтэһиини хаалыахтара. Биһи мантан туран көрдөхпүтүнэ, тыалбыт арый туораттан эбитти. Бу өттүттэн охсор. Бу курдук охсор. Ол мишеннэрбит ол тураллар. Манна мишеннэри кэпсиир буоллаххына, кубах, кус уонна тииҥ быһалаах этэ дуу? Алеша, Алеша, бэҕэһээни быһа бары эн эйиэхэ хайаатыбыт дии. Долгуйдубут уонна аһынныбыт диэбит курдук. Кэпсээ эрэ, туох буолуон бэҕэһээ? Кып-кылгас. Разножка. Разножка чахчы баар этэ да? Баар буоллаҕа. Ити били бурдаан бараҥҥын, ыстаҥан бараҥҥын, холбуургар онно кып-кыракый баар этэ дии. Ону хайаабыттар. Олох сүрдээх, сүрдээх кытаанах судейство буола турар. Онтон бу манна быраабылатын быһааран биэрэххэ эрэ, кубокка, кубокка төһөнү ылабытый? Хас баалый? Тетушку. Ага, тетушку, куска? Куска хеттелешку. Куска хеттелешку, уонна тииҥ? Уонношку. Онон били тииҥнэри эрэ таптаххына эмиэ туох курдук дии? Төһөннөн мишеня кыра, онон ошкуота элбэх. Чэ кытаат ата биһигин хайабаппыт. Чобатын стройкалан кытын. Көрөөччүлэр бэтэрээҥҥи олбохтору ыла охсубуттар. Уонна күлүктээх илдэргэ эмиэ Былдьаспыттар бүгүн биир күннээх буолара буолуо. Адар еще бөһүрүн тыллах ти хасырды була. Чөбө. Хай жан. Агенный жан. Агенный жан. Кимиэхэ агенный жан? Ариан хайдагай? Ариан то этеңге шу сүдүгүлүк дөтөннөннөт. Атан отборочнайдарга хайдах киристик? Мен бастыы кис отборга кисибитим. Тахин ортоҕуса жутум шу үһүскэ бағас шүдү киссем жанаабытым. Кыра шиилер баллар олайын көтүппүтүм. Ыстаныыны хайдах тен хыналаатык? Соколову Уопсайынан ыстаныыны көрдөҕүҥ дии. Уонна уолтары көрө сылдьаҕын дьарыкка да көрөҕүн, билэҕин даҕаны кини результаттарын. Онто ыстаныыга результаттарын почти уора эппиттэр быһалах те. Личный рекорд. То манна ыстанар сирдэр эмиэ түһүү уонна ити коваха тоха тахсыы Ол онно кэлэн хорох-хорохтор оҕустараллар быһалах. Чувствуйдаан атаарын көрсүөххэ наада утары анньам буолбахара коваха. Ээ диэ. Ким утары көрсүбүт иннинэ бүдүрүйэн хаалар. Ити уже туохха бардыбыт нюансы тонкости. Бээ, онно ити судьяны эремей этиэхпин баарабын. Оттон һэм биир челлендж бырахтахтары һэм биир видеону көрдүлэр. Аны ол эремей сиэбэккэ һэм биир главный бүтэһик тыл һэм биир главный судьяттан буллаа Ол аата чахчы бар диэн дакаастаннаҕа дии. Онон күүскэ хайаман диэбитэ. Дьону арбахха булүгэр бырааһынньыкка үчүгэй баайта кыһыахтыахайын диэн дьоҥҥо сэргэ тиэрдэбин. Давайте станыга тугунныгын. Ара бараалым. Үчүгэй баайдык баран иһэн бар кылыйа турам диэн аабытым. Хэтэ кылыйыстың диye Кылыы үчүгэй баайдык барбыта Баҕа үчүгэй баайта кииристиҥ диye үөрдүм ахан эҥкисииките. Хата маска по габаритам, по весам киирдэххэ көрдөххө улахан отары киирэҥин бидии мастарын иҥэн соһуталааҥҥын диэбит курдук ити бэйэҥ туор охсууҥ дуу хайдах дуу Ата бэһэ хайдара тарбаҕым туппута. Тарбаҕым туттаҕына тардарым баара, тягам баар. Оччоно угун ха туппатаххын быһалаах да? Били сыста сыһынны да магнезия үчүйдүк. Үчүйдүк сыстыбыта. Бастакы да манна сыһынна. Ол иһин арыллан киирсим. Онтон бу аныгы быраабыла хайдаҕай? Били биирдэ туттулар, все уонна. Перехват деген хайабаттар батта. Строгай буолбуттар батта быйыл. Та оннук же курдук меха. Ханнык айдарсыбатым, айдарсыбара хатаабатым. Онто станыгар долгуйулар баалларда да? А, та бүтэһик станыбар эбиэм диэмин хайаалым маалах. Эбиэхтаахпын диэн бараммын. Бара да дальше бара турдаам дьыгылыыбын. Биһиги ханаан да баттаппыт буоллах, баттаппат буоллахпыт. Бу спортсмен тугу чувствуйдуурун. Тугу чувствуйдуурун. Холобура, баан бары эйин көрөн туралар. Хахайра бары эйин көрөн турар. Хиби ху билигин түгэҥҥэ уонна сүүнэн тыһыынча киһи диэбит курдук да. Ону бу санаары турангынан разбектаниеңын тугу токуйдугун? Наһаа токуйду хатаҕатаҕым. Туох баарынан ыстаныам диэммин хайаатым. Таралла хатаабытым үөрэ-көтө киирсэхтик дьэ. Баҕаһыҥҥы күн кэнниттэн массаж деген баар этэ Баар этэ. Хайдах массаж баар буолуохтааҕый маннык көрүҥнэргэ, дыгын Мас ойууларга? кэннэ усиленный хаос буола. Мас кэннэ күүрэр. Ол иһин усиленный хаос массажтанар. Чэ, үчүгэй баайта разминкалан. Ситиини баҕарабын. Мин биир дойдулааҕым, мин эдьиийим буолар, бөрө бөтүҥнэр Бүлүү улууһабыт диэн да туох онун баарый уонна бу оҕотутун билигин хаҕаланан эрэр тугу кэпсиэххин сөбүй бүгүҥҥү күн туругунан, тыал туругунан, ох нюанстарын туһунан. Тыал тыалламмыт дьэ. Дьэ быыныстааҕар үлэлээтэхтэринэ бүгүн окко. Иваны дьарыктыы сылдьабын. Гасан эрэ. Бүттүбүт. Вынос диэн туох эбит? Туора тыа эбит. Олор тыал туораттан, олочону кырытык уҥа диэки көрүөххэ наада. Ону эппит эбит Клара. Уҥа диэки көрөҕүн, чаны тыал бэйэтэ маннык идьээһэ. Лэйиҥ. Уу, чокка да? Пам, иккитэ олоо десяточку. Десяточку уточку көгөнү дьэ. Хайда бастакы күн аастанай Денис Васильевич? Бастакы күн это дико астабыт. Мас тардыһыгар соһуйбуппут. Уопсай сводный таблица эмиэ үөһэ аллара барааттаабатахпыт лидердэр барытын Вообще олох туох да биллибэт этэ дии. Аха. Ыстаныыга еще бар результаттар соһуттулар. 34, 35 Многоборецтарга олох высшей ступенька дүкте. Уонна уолаттарыҥ Руслан, Тимоха хайдах иһэллэрий? Руслан оттон ыстаныыта киттен таһабыта еще тутумугар тугун таарыйааст. Төбөтүнэн тук таарыйааспыта диэн. Чөрдөн чөкүндэ бары. Тутумуха мүчөйдүк станна. Бэһис буолбутан тутумугар төркү бичиҥнээх күүрээҕэ. Руслан туох эрэ долгуйуу баар быһыылаахта бастакы гына буолан. Долгуйан буолла. Ну кэлэн чувствуйдугун да тренер быһыытынан. А, то биллэр биллэр. Маннык таарыйдаххына уже дырррр гынан олорор да. А, то уже бастакытыгар соһуйар. Хайдах оскутуохха нааданы тренер быһыытынан? Сүбэни амана разряжайдан берээним наһаа гыстыбытым бол. Уолаттар мен көстөллөр бит. Ыгыллааҕым хартахтарбын разряжи күлүүгүнээн дээбэлээн Аммаҕа спортивный оонньууларга этэ да? Манчаары этэ Спортивный оонньууларга. Спортивный оонньууларга мин Боярскайдар чуулааннарыгар Гарри Поттер курдук хатаммын үлэлээбитим, съемкалаан, монтажтаан кэлэн бараммын. Ону уолаттар миэхэ условия оҥорбуттара махтанар билиҥҥээҥҥэ дылы махтанабын. Уонна төһө бырааһынньыгы көрө сылдьаҕыный кэпсээ эрэ. Оо, үчүгэй. Дьон бөҕөтө. Хайдах элбэх курдуктаах дьон быдан. Оннук курдук санаа кэллэ. Быйыл эмиэ бэйэбэйэбит тохпутугар биир, биир дойдулаахпытыгар Борис Душковка бырайдык кэллибит. Бэһиги күн ата хомоҕолоох оҕус буол буолла. Маска ата самай эрэнэр тохпутугар он биирис буолалла дьэ. Ол иһин блин иккис күҥҥэ олох кытаатыан наада. Оххо бастыан наада. Ох, ох, Меселеһин наада. Блин, блин тыла хаос дьэ. Туох оҕус болар ола дьэ, лотерея болар ола. Туохчулаан тахана туохтар кыттааччылар олох бары ынырыгын эбиллибиттэр эбит. Ынырыгын эбиллибиттэр. Ыстаныыга олох иккилии-үстүү метрэ эбиллэрэ диэн ынырык дьэ. Улаатата бары дьарыктара үчүгэй. Ким кыайыылаах, ким дьулурдаах, ким туохтаах Бэлэмнээх. Бэлэмнээх, дьарыктаах ол кыайар буолата. Бэһэ хойута албыппыт. Ол иһин үөһэ олоробут. Наһаа үчүгэй оҕото. Ол иһин билим Син эрдэ кэлбит тааны. Бир эрдэ кэлэн. Син бир дьон элбэх бай. Ким хойутаатыбыт баҕалаах. Үрүҥ тула ырыаҕынан. Баҕар бу хака иһигэр хуох дьоннор бу манны үс хатыҥҥа хатаан кэлбэтэх дьоҥҥо трибуна иэнин көрдөрөбүт. Анаратын көрдөххө маннык плоскай бай дии. Көрүҥ оробут кип киэҥ. Бу ынырык элбэх скамейкалар, уонна бу сытыары курдук ол иһинэннэх баҕайы. Инник же уҥа-хаҥас кынаттара эмиэ киэҥнэр. Бэҕэһээ Василий Владислав Петрович Коротов этэринэн, 12 тыһыынча до хас да киһи батарар быһылаах этэ. Баҕар оннук же буолуо. Ону точно билбэппит. Буолну элбэх киһи спокойно батар. Бэҕэһээҥҥи күҥҥэ манна тобус толор этилэр. Ону таһынан бу түһүлгэ кытыыларынан кэннинэн эмиэ дьоннор боҕо тоҕуоруһан турбуттара. Олох пачками. Аны итэҕэ футболкалаах ыччат олорор бара дьахара соһутан диэбит курдук эрэ кылгастык интервьюта биэрэр. Кимиэхэ дьаҕаны мантан бүгүн оонньуутун көрөр төһө үчүгэй? Там еще бэһэҥҥиттэн көрөр дьон. Оттон кимиэхэ дьон Артем Дьяконовка. Ырыҥаттан ситиһиттэрде. Ону бастакы күн түмүгүнэн туохтук иһэрди. Бастакы миэстэҕэ иһэрди. Ону тоххо үчүгэй дьэ, оххо үчүгэй дьэ. Былырыын бастаабыта отта. Онно. Окко билигин бастаатаҕына бастыыра буолуо. Вика буоллаҕына мин Дыгыны интэриэһиргиэх иннибиттэн олох в курсе сылдьааччы. Урут уруккуттан көрөр Дыгын оонньууларын уонна миигиннээҕэр элбэҕи билэр буолуохтаах. Билигин киниттэн кылгастык кэпсэтиэххэ төһө үчүгэйи төһө улахан эйиэхэ Дыгын оонньуута уопсайынан тугуй? Дыгын оонньуута диэ. Дыгын оонньуутун олох кыра эрдэхпиттэн көрөбүн кырдьыктыы. Уйбааннаах Николай Дьяконов Хаҕаттан. Ол хаҕаттан ол ону буйдан көрдөхпүнэ олох урут мас тардыһалларыгар олох мас хайа барар дылы тардыһар этилэр диэби курдук. Онно олох кырдьыктыы зрелищнай буолар этэ. То билигин даҕаны үчүгэй, билигин призовой фоннара эн улаатан олох конкуренция улааттаҕа дии. Ол иһин ото хылаайы традиция курдук көрөбүн, эбэһээт кэлэбин түһүлгэҕэ бастакы да иккис күҥҥэ уолаттары отон барыларын билэбин, көрөбүн, результаттарын отслеживать сылдьабын. Вот, Биирдэ да көтүтэ Биирдэ да биһик мунтан тахха уже точно көтүтэ иликпин. Ата били Чал буолла уолаабы. Кырытай буолбута дии стадион Туймаадаҕа онору көтүппүтүм Онору көтүппүтүм аха ковид саҕанааҕына. Уонна кимиэхэ ыалдьаҕыный? Тэбэхэйин күн түбүгүн кэпсэтиэххэ. Мин бэйэм конкретно бу уолга ыалдьабын диэн хуохэп. А так, например, быйыл отон Коляҕа эмиэ ыалдьабын, Коляны кытта бииргэ үлэһи баҥҥа. Быйыл ото бу, бу күҥҥэ үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө дии саныыбын. Тягатайын лаппа үчүгэй буолбут диэн көрөбүн. А так эдэр уоллар эмиэ оттон уолаттар үчүгэйдэр. Эдэрдэртэн Артем Дьяконовы уонна Яков Дмитриевы хайахпын үчүгэйдэр диэн көрөбүн. Аха, чорботуохпун сөп. Злежков, Злежков үчү баар быйыл үчүгэйдик туора көрдөрүү дии санаабытым да хадара эрэ дьарыга аҕыйах быһылаах диэн көрөбүн. Хадара эрэ формата өссө да ситэ курдук санаабар. Ата хадара уһукта илик курдук. Уһукта илик курдук. Быйыл отон ити кими көрүстүм Хиппилнай не Хортуоппаҕа Дьяконов Николай ону кытта эмиэ каратык обсуждайдаатыбыт. Ону ити кими Злежкову быйыл үчүгэйдик күрэхтэһиитэ суох диир. Ону кырдьык оннук оннук көстөр курдук. Хадара уота сиинэ суох курдук. Старта суох диэт аха. Николай Дьяконовтын деген спокойно маны нормально кэлэн көстөр киһиҥ да? Того кини уопсайынан поклонниктарын кытта үчүгэй баайтык барыларын кытта эн мин диэн кэпсэтэр. Онно олорор ороммут үчүгэй баайтык кэпсэттибит. Сыһыннаах кейден ыраас да хаятаҕа дьыбат да. Онно баха манна олор манна трибуна ньиргиэн олорбута уонна көрөөччүлэр уопсайынан хаамай күүскэ кимиэхэ дьаллар эбитий? Бэҕэһээн көрдүбүнэ. Бэҕэһээн мин көрдөхпүнэ тун Яковка чөйдүгэ дьаллар. Дьяконов Артемҥа дьаллар. Отон Коляны эмиэ поддержкалыыллар. Все-таки он сыл диэби курдук кыттарын иһин ветеран диэби курдук Ветеран, аха. Ол иһин. Оны баха били разножкалар им буолбуттара дии. Вот, Оны мантан туораттан төһө көстөр Туораттан лох көстүбэт, мин көрдөхпүнэ олох бэккэ куобахтыы саналлар. Ону кытта итиэми диагоны кытта кэсэттибит. Карточкаларын көрдөрдүлэр, кыдьыктыы олох олох туохтук түһэр эбиттэр. Икки атахтарынан туспа, ол туспа ньыма эбит. Ону билэр үчүгэй профессионаллар билэллэр, ол иһин хоруйан ону кысына сатыыллар. Оннук ыраах барар эбиккин. Аа, вот ону чө. Ата биһи бу нинэ эмиэ кэпсэппиппит. Алексей Соколовтуун онно бэйэтэ эмиэ билиммитэ. Разножка баар быһылаах диэбитэ. Ата кыдьык удьуолар хөпкө удьуоллар буолла дии. На то и судьи диэбит курдук профессионалы. Соколов эмиэ бэккэ эппит курдук мин көрдөхпүнэ. Эһиил даҕаны үчүгдүк сыас таһаарыах курдук уол. Уонна табаҕа хана көрөөччүлэргэ, саха спордун таптааччыларга, дыгын фанаттарга. Дыгыр фанаттарыгар отон маннык же бары бииргэ үчүгэй сайын түмсэн көрөрбүт наһаа үчүгэй. Бэйэ уолаттаргытар балейдаан, уолаттар чувствуйдууллар, ону барытын саха спордун маны көтөҕүөххэ, бары чөл олоҕу тутуһуохха. Онно үрүҥ туҥах ыһыаҕынан барҕытыгар эҕэрдэ. Рожиннарга, мамама, папаҕа привет тиэрдэбит. Тихоновтарга уруйахап. Фотофиниш аһа быйылгаттан нововведение бастакытын фотофиниш тутуллуоҕа чэпчэки атлетикаҕа курдук олох дьэ олох түөс түөһүгэр миллисекунданан көрөхпүтэ. Туох нюанстар баалларый? Тоҕо инник түмүккэ тиийдилэрий? Оттон спорный момент элбэх приход главное. Маннык бары кучка киирдэхтэринэ бары сыыһа көрүөхтэрин сөп. Кыратык туора көрдөхтөрүнэ эмиэ сыыһа киирэ көрөллөр. Уонна бу олох точный замер бу. Холоро чэпчэки атлетикаҕа түһүнэн уонна төбөтүнэн түһүнэн киирдэҕинэ диэн этии. Түһүнэн эрэ. Онтон манна төрүт дэгит күрэскэ хайдах диэбиттэрэ тэрийээччилэр. Это легкая атлетика бработная. Оннук же да? Түһүнэн. Или атах төбө ханны аҕаллыбат. Ол иһин маны калапа. Лыс. Вышагивайдан бара тукуньялашта ди. Это айдан куйдан тахпатын курдук главное. Вячеслав Дьяконов манна Дыгын оонньууларыгар бастыыр сылыгар кини атах оонньуутугар үстэр разножкалаабыт эбит диэн буолар да. Үстэр разножкалыыр уонна кини бүтэһик 16 место буолар. Оннук же Соколов эмиэ бу 16 место буоллаҕа дии. Уонна бу хааскалар кэлбиттэр. Кини разножкатын туһунан Дьэ бу курдук пруф диэби курдук да. Онон киэҥ көхсүлээх буолуоххайын, судьуларга наһаа требовательнай буолумуоххайын. Ким биир кинилэр профессионаллар буоллаҕа дии, үлэлэрин биһинээҕэр ордук билэллэр. Барытын үчүгэйдик көрө сылдьаллар. Так биһиги били баҕа санаабыт, конечно, оннук буоларын баҕарбаппыт. Бары үчүгэй зачет биэрэлэрин баар. Но. Вячеслав Дьяконов кини 16 миэстэ буолан баран комплектаан таххан кыайыылаах буолар Дыгын оонньуулар. Онон туох баар буолан хэптоохтор. Бары чөббаачы көрөбүт, дуоһуйабыт, төрүт күрэспит салгыы баран иһэр. Братым кэриэтэ уолаттар кэллилэр. Кэбээйи бэдэрдэрэ Вячеслав. Владислав Лепчиков. Үлэ бөҕө да? Үлэ бөҕөтө. Владислав бэҕэһээ үс хатын ыһыаҕар бастаан турар. Бээтин яһаныгар, да? А, бастаабым. Бээтин яһаныгар диэн дуу, манна абсолютка курдук. Хатан бес абсолютка курдук. Хоторбут тураан ярит. Олимпийская система. Оннук курдук. А так үс миэстэлээх. Ону үс хатыҥҥа ыһыаҕар бастакын кытынныҥ да? Туймаада ыһыаҕар бастакын бастаатым аа. А так ол иннинэ эдэр дьон кисээччи хоторооччу. А Владислав еще хатыр бы сезона машины крутой. Тамалакаҥҥа абсолютно ылар, ха? Ону уашу улахан Афанасий Вин курдук деді. Тоҕонна ол тэрекетте кистен. Онтон мана икки күн болам амаа кэлэн эмиэ бастыыр. Абсолютно ылар. Онно манна кэлэн хатыр наһаа бырааппыттан көрүнү. Түле. Олоҥхо хаалла. Аа, дьүкэрэн. Бүгүн ойутун көрдү. Көрө жо тобу земляктарбар балейдыга жабын Артемна Яковка. То уоттар чок та пока тэҥэ кисе жабар. Дыгын билигин отан хаамай интэриэһинэй кэлэр ба. Хапсаҕай. Дьэ, уна хаамай хапсаҕай булбай. Уоттар аны тэҥ бай бар дебара. Өлүһүн интрига вообще. Тох-тох буолара биллибэт. Аны охторо быһара бу били. Туох олох уолтар кытта тэбис сеҥе күрсэҕэ сылдьабын. Көрөммүн долгуйа долгуйабын иин хадьа куһаҕан маайабыт секундаанныр диэн. Быдан долгутуулаах олох. Сүрэҕим тахан бараар гыдай. Онтон туох уолтар олох үчүгэй баайдык киирсилэр бэһэ үчүгэй баайдык ааста дии туохтааны киипиһэ олох бары үөрэ-көтө онутон бу саҥа кыттар уолаттар эмиэ олох үчүгүйдүк киирсэ сылдьаллар. Уруккуттан киирсэр уолаттар жестко опытырбыттар эбит. Большаков, Артем Дьяконов, Соколов даҕаны, уонна Дюшков иһин бары олох на опыте көстөр мун биллэр энергияларынан тутталлар хапталлара онон хадьара бэлиити көрдүм. Бастыгы күн кэннэ инник буолуо диэмин хадьара чувствудаабытым бир примерно инник миэстэлэринэн диэммин. Онон Соколов Лехабыт да биллэн кыратык киһи хомойор иһин биир. Мин анык бэһэ тихтаатым даҕаны умнам испит. Слава онно 12 дибитте. Он биир булла дьэ очко. Онтон Сокол иһин биир билин тох баарынан кисиэн наада булла дьэ. А вдруг диэн баар билин ох саатын тугун чоккатаан бистаҕына ин диэн иһин биир оттон. Та иһин до конца кисер Лехан уже боец була. Хас сырыгыттан дыгын ылбыккыны? Мин так 19 кыттабын, хүрбэ кыттабын. Үһүс сырыы бар ылбыппын. Үһүс сырыы кыттаһар ашалар билигин отон Созонов бар быһылаах уонна өссө элбэхтэ кыттыбыт уолаттар эмиэ бааллар. Батта бэҕэһээ Урбан Блюзкайтан ыйбыппар ахсыс төгүл биирдэ кыайыылаах буолбутум диир. Онтон дьэ эрата барбыт эбит. Бу бу. Тон мен навар ити кимнээх хаамай хаастарыгар сылдьаллар билигин. Большаков, Тимофей, Звишков даҕаны Онтон Артемнаах даҕаны эмиэ били хаамай туох кэмнэрэ булла. Эбиллэр хайыр кэмнэригэр сылдьаллар. Ол иһин пиантон олох күүскэ дан биһиэхтэрин сөп. Судейство чааһын туох ханааты? Онтон дьиҥинэ эрдэттэн эппиттэрэ по правилам барыта инник олох күүскэ суттуут диэбиттэрэ конкретно. То уолаттар ону бары билэллэр этэ эрдэттэн. Уонна хапсаҕайга эн тугу күүтэҕиний хадара кыркыһа баҕалааһыннар дигинде жиребийи көрдөҕүн дии Хапсаҕай ото туох да диэн этиэхпин хапсаҕай диэн иһин бир халбас харада буоллаа дьэ ким ким кимниин баар бары маннык киирсэр уолаттар иһин биир утарсааччыларын атаак иһин биир бэйэм санаабар маннык явно фавориттардаахпын маннык сетка өттүттэн ону та наһаа эппэтин диэмин явно по-любому таххаллара буолуо диэмин оны эппэппэ дии Сөп. Аны комментацияга билигин бараҕын да эмиэ э бүгүн хоох бүгүн чисто онно Артем таагар сылдьарым буолуо Это сылдьабын буолуо, сылдьабын буолла. Флорен билигин секундаан өттүттэн сылдьаҕын дии. Онтон буоллаҕына бэйэҥ күрэхтэһэр эрдэххинэ бу уолаттар бааллара секундааннар доҕоттор чугас сылдьаллара төһө күүстээх оруоллааҕый? Оннук буолла, оруолу ньур буолла иһин биир аттытыгар дьон маны сөптөөх сүбэлэри томуну көрөн барытын маннык импровизациялаан иһиэххэ наада кэмиттэн маннык буола турар түгэнтэн олох бу маннык наада эбит, бу маннык гыныахха наада эбит диэн. Били кисе дьыл буоламын хин чувствуйдуун инниги туох наадатын, тугу этиэхтээхпин ин билэбин ча. Бэйэм оруолбун ол иһин наадалаах киһи диэххэ Яковка уонна Артем Артем земляктар бар. Мин Артем мин чуолаан Артемҥа үлэлиир көмөлөһө дьон буллаа дии. Курдук. Настарынча хайдаҕай бүгүн Артемы көрсө иликпин. Үчүгэй өтө уол үчүгэйдик утуйда. Манна саталтан сылдьабыт. Үчүгэй саталга Аа, бары үксүн индик ордук буоллаа дии чугас. Здесь снимайдылар эбит. Тренд буолбут эбит. Бары бары даҕаны оннук дьаллар ини уолаттар. Үгүстэр оннук эбит. Илья Карамзин. Александр Печенников Өлүөхүмэ. Дьэ доҕоттоор. долгутуулаах түгэн. Былырыыҥҥы Дыгын оонньуутугар 35 кыайыы ааспыт быраабыланан 35 кыайыы Кэбээйиттэн Артем Дьяконов бастаабыта. Иккискэ 14 кыайыы Амма ааттааҕа Борис Движков уонна үһүскэ Хоту дойду хоһуна 11 кыайыы Алексей Сазонов. Ытар ыраахпыт 30 метрэ. 20 сөкүндэ иһигэр уолаттар тардыбыт оноҕосторун байанайдарын бэлэҕин диэки ыытыахтаахтар. Бастакы ытыы саҕаланна. Опа! Айсен Семенов! Биир куобаҕы тиэрэ түһэрдэ. Бары билэрбит курдук, куобах түөрт очукуону биэрэр. Дьэрэ көрөн кэбиһиҥ доҕоттор! Юрий Копырин, Алексей Соколов түөртүү школа эбиннилэр. Айсен Семенов диэнэ чуут кыранан охтубата. Уолаттар бары даҕаны кыраҕы ат ытааччы буолаллар, кэргэн ытааччылар. Онуттан манна үгүһү элбэҕи киһи кэпсии барбат. Бастакы секторга турар Тимофей Большаков, Сунтаар, Хатан спортивнай клуб. Иккис сектор Айсен Семенов, Дэгит спортивнай клуб Өлөөн, Юрий Копырин, Юна спортивнай клуб Чурапчы уонна Алексей Соколов, Боотур спортивнай клуб Сунтаар. Эрэ иккис бултара Анты бэлэҕэ. Хайалара антын ытан сэттэ кыайа шкотуна бинэрий. Дэр оноҕостор көтүтэлээтилэр. Оо, барыта дьолбокко түстэ. Дэрэ билигин уолаттарбыт бастакы серияларыгар алтыс алта тыыттан төрдүс ытыылара. Юрий Копырин Айсен Сэмэнэп куһа бүдүрүйдэ. Билигин да көрүөххэ судьуйалар хайдах ааҕалларын. Үһүс секторга Юрий Копырин кустанна. Иккис секторга Айсен Сэмэнэп сэттэ кыайыы шкотун эбиннэ. Нера Боотурдар оноҕосторун таттылар. Оба! Алексей Соколов киинэ табылынна. Билигин судьуйалар тугу ааҕалларын көрүөхпүт. Бастакы сектор ыраас. Иккис секторга Айсен Семенов киинэ ааҕыллыбата. Онон Алексей Соколов 10 очукуону эбиннэ. Опа! Айсен Семенов! 10 очукуону эбинэн Айсен Семенов бастакы сериятын 21 кый кыайыы школаах түмүктүүр. Онтон билигин таһырдьа 30 метрэҕэ тыал, айылҕа күүһэ эйиэхэ мэһэй буолуон сөп. Опа! Павел Друзьянов! Бастакы суоттарга Уйбаан Степанов бултаһылынна. Үһүс секторга Артем Дьяконов эмиэ бултаһылынна. Судьуйалар билигин түттүү очкону аахтылар. Дьэрэ үһүс секторга Артем Дьяконов икки куобахтанна. Төрдүс секторга Павел Друзьянов биир бултаах, бастакы секторга Уйбаан Степанов икки куобахтаах. Эрэ бу түгэҥҥэ төрдүс секторга турар Байбал Друзьянов сэттэ очкону биллэ. 11 кыайыы школаах серия лидера буолла. Үрбэ секунда иһигэр оноҕос ытыллыбатах түгэнэ икки сүүмэрдиир күрэххэ баар этэ да. Онон дьэ билигин анна секундаан эмиэ оруола олус улахан. Александр Пшенникова уоннааҕы кустар табыллыбатылар. Алексей Созонов Халыма, Илья Карамзин Уус Алдан. Опа! Байбал друзьяна! Чурапчылар ханна барбытый? Айсен Сэмэнэптиин тэннэстэ. Павел Друзьяна! Икки түүнтэн иккиэннэрин ылла. Александр Пшенников биирдииннээх. Николай Матаннанов Бүккөйү оскуотун эбиннэ. Илья Карамзин биһэн алта. Онон дьэ кыргы харахтаах бэргэн ытааччылар сериялара. Опа! Үһүс секторга хоту дойду Алексей Солонов биир куобахтанна. Бастакы секторга Таатта талыыта Николай Матаннанов икки куобахтанна. Опа! Алексей Сазонов, ону тэҥэ Николай Матаннанов өссө эбии сэттэ очукуону эбиннэ. Бастакы серияларыгар төрдүс ытыылара. Оо, дьарарар бэрт кыра тиийбэтэ. Ол кэмҥэ хоту дойду хоһууна былырыыҥҥы ох көрүҥүн боруонсата Алексей Сазонов икки кустанна. Николай Матаннанов биир. Нэрэ түмүктүүр. Бэһис алтыс ытыылар хааллылар. Опа! Хотоной тоқоуна Алексей Сазонов биирдиини тиэрэтта. Опа! Илья Карамзин биирдиини ылла. Николай Матаннанов! Сериятын сүүрбэ оскуолаах түмүктүүр. Алексей Сазонов 28 оскуолаах. Илья Карамзин 10. Бастакы секторга таҕыста. Яков Дмитриев Кэбээйи. Иккис сектор Руслан Слепцов Мэйэ Хаҥалас. Үһүс сектор Ариян Мэрин Томпо. Уонна Амматтан Борис Дивишков. Оҕунан ытыыга Россия чемпионата Саха сиригэр ыытылларыгар Айсен Сергеевич Николаев биһиги Ил Дархаммыт кыттыылаах үөрүүлээх аһыллыы буоларын биллэрэбит. Онно эмиэ күндү көрөөччүлэр кэлэн көхтөөх кыттыыны ылаарын. Опа! Борис Душков биир куобаҕы тиэрэ ытта. Дэрэ Борис Душков. Яков Дмитриев. Дьонор билигин бастакы икки түгэннэ ким хас бултааҕын көрүөхпүт. Борис Дышков икки куобахтанна. Яков Дмитриев биир куобахтанан төрт көйөс колонна. Уоннааҕы икки боотурбут биир да мишеннэрэ уһуллубата. Оо, дьэ кылбыччы көттө. Иккис секторга турар Руслан Слепцов сэттэ очко. Төрдүс секторга турар Борис Дышков сэттэ очко. Борис Дышков икки кустанна. Үһүс секторга Риан Мээрин биир кустанна. Иккис секторга Руслан Слепцов биир кустаах. Бастакы секторга Яков Коха табыллыбата. Команда бэрилиннэ. Сүрбэ сөтүллэ баттанна. Руслан Слепцов, Борис Дышков биирдии тииннэннилэр. Алтыс ытыылара. Яков Дмитриев! О, Борис кэлэ кылмыччы барда. Яков Дмитриев тииҥэ ааҕылынна. Руслан Слепцов биир тиҥнээх, Борис Дышков биир тиҥнээх. Онтон тоҕус томторон ньуоларыгар Дьулустан Ноговицын кыайбыта. Уолаттар иккис сериялара саҕаланна. Икки кус тиэрэтылынна. Тимофей Большаков, Айсен Сэмэнов кустара. Икки сытыыларыгар алта тыыттан. Иккис тыы оу Баһыттыгар суолунна. Үһүс секторга Юрий Копырин ытыыта ааҕыллыбата. Алексей Соколов, Тимофей Большаков биирдии куобахтаахтар. Айсен Сэмэнэп икки куобахтаах. Алексей Соколов биир куһу тиэрэ ытта. Айсен Сэмэнэп биир куһу эбиннэ. 12 тыыттан икки тыы хаалан турдаҕына Тимофей Большаков түөрт, Айсен Сэмэнэп 36, Юрий Копырин 11, Алексей Соколов 25 кыайыы очколаннылар. Чыпчаалы үөрэ тиий сыала кинилэр иннилэригэр. Алексей Соколов биир тииҥҥэ эбиннэ, 35 кыайыы оскуолаланна. 12 тыттан 12 сытыы. Айсен Семенов төрдөн алта кыайыы оскуолаах түмүктүүр. Артем Дьяконов, Александр Пшенников биирдии куобах эбиннилэр. 12 тыттан ахсыс ытыы. Александр Пшенников икки куобахтанна. Артем Дьяконов сэттэ кыайыы оскуотун эбиннэ. Артем Дьяконов икки куобахтанна, икки кустанна. Байбал Друзьянов биир кустаах. Артем Дьяконов, Уйбаан Степанов, Байбал Друзьянов бука бары биирдии кииннэннилэр. Эдэр да долгутуулаах түгэн 12 сытыттан 12 сытыы. Артем Дьяконов! Павел Друзьянов! Иккилии күнтэн иккиэннэрин ыланнар да билигин серия лидердара буола түстүлэр. Николай Матанов протест киирдэ. Кус ытыытыгар бастакы серияҕа хаамыраннан көрдүбүт. Оноҕос сиртэн тэйэн таппыт, ол ытыы ааҕыллыбат. Байбал Друзьянов биэһин аҕыс кыайыы школанна уонна саҥа быраабыла рекордун олохтоото. Чурапчы чулуута Боотур спортивнай клубтан Байбал Друзьянов. Николай Маманнанов, Владимир Сологонов биирдии куобахтаннылар. Оу, дьэ үс куобах тиэрэ тыллаһытар. 12 тыыттан тохсус онус ытыылары ытыахтара. Кинилэр иннилэригэр кус сэттэ очкону биэрэр. Оо, сиирэ-халты барыы буолла. Биир даҕаны кус кыайтарбата. Опа! Хоту дойду хоһууна Алексей Сазонов куһа оҕунна. Николай Матаннанов киэнэгэ сиири халтааста. Владимир Шологонов, Алексей Сазонов биирдии тииҥи эбиннилэр. Сүүрэ-халты Дэрэ доҕоттор! Алексей Сазонов! Бу серия туруоруллубут рекорду биир очконан тупсаран бэһэн тоҕус кыайыы очкота оҥордо. Бастакы секторга Яков Дмитриев Кэбээйи. Уон төрт кыайыы школа. Руслан Слепцов Мэхэ Хаҥалас 17 кыайыы школа. Иккис сектор, үһүс сектор Ариан Мэрин Томпо сэттэ кыайыы школа. Борис Дюшко Амма бастакы серия кэннэ 32 кыайыы очколаах. Яков Дмитриев серия 12 тыыттан ахсыс ытыыта. Борис Дюшков, Руслан Слепцов, Яков Дмитриев уонна Ариян Мэрин бары Борис Дюшков икки куобахтанна. Ариян Мэрин икки, Яков Дмитриев икки, Руслан Слепцов биир. Онон билигин балаһыанньа Яков Дмитриев сүүрбэ икки, Руслан Слепцов 21, Ариан Мэрин 15, Борис Дюшков төрдөн кыайыы школанна. Борис Душков, Яков Дмитриев сэттэлии кыайыы скотун эбиннилэр. Ариан Мээрин тапта, Руслан Слепцов тапта. Борис Дюшков, Яков Дмитриев куобахтара бэрт кыранан табыллыбатылар. Яков Дмитриев, Руслан Слепцов, Ариан Мээрин, Борис Дюшков бары биирдии мустаннылар. Яков Дмитриев! Арыйан бэйэтин кэнэ сиири халта барда. Хамсаата олорон охтубата. Яков Дмитриев! Төбөн тоҕус кыайыы оскуоланна. Кай настроение хайдай? Наһаа үчүгэй. Бэҕэһээ төбө күллээтигит? Оҕунан оту көрөгүн. Бэт күн ныркүскэ тыгыр этэ. Дьөгүлүн сырдатабыт. Оттон кэлбит киһи курдук буолла. Алтыс миэстэҕэ Бүгүн эмиэ бэлэммит да. Түөрт кыайыы школа таҕыста. Хайдай бүгүн турукпут. Уон бэс миэстэҕэ Төһө көтүйдү? школа. А? Юрий Копырин Чурапчы. Үчүгэй көрдөрдүлэр дии бээлэрин. Кимиэхэ чаан? Аня. Кимиэхэ да буолбатах в этом году. Ыарахан баҕайы эбит. Дьэрэ ол ытыыта бүттэ. Уонна билигин сотору сүүрүү саҕаланна. Дэгиттэр Айсен Семенов уонна Александр Пшенников аа дьыл хааман эргийэ дьылы. Ханан сүүрүөхтээх сирдэрин көрөллөр, билсэллэр. Тимоха хаамыталыытар, көрөр-истэр. Да, Ваня, ханнык изотонига иһэҕиний бу? Туох да, черная смородина да? Буолнай литерини иһэҕин да? Сүүрүүбүт сүүр араллыкка туруга Дьокуускайтан Хатас нэһилиэгиттэн Уйбаан Степанов Сокол камбэк надо, камбэк! Таатта улууһуттан Боотур спортивнай клубтан Николай Лобанов Бэйэ сүүр араллыкка туруга Айсен Семенов спортивнай клуб Өлөөн уонна уон сүүр араллыкка Владимир Соломонов А, муну хана кэллэ дии? Давление. Куяһа боҕо. Ну, иш. Быйылгы сүүрэр ыалларга Саха сирин спортомастара быйылгы дьахталларга республика Саха сирин күрэһигэр абсолютнай чөмпүйүөнэ былырыыҥҥы Манчаары иккис миэстэлээҕэ Саха многоборьетыгар эдэрдэргэ абсолютнай кыайыылааҕа Уолаттарга ньэмирдэрин хоруйаллар. Бастыҥ бухатыыр, күүстээх уохтаах, кыс быһый, ат баҕа бухатыырдарбыт эккирэтиэхтэрэ. Уолаттар бэлэмнэр. Барыстаарка тураллар. Аалаттар бардылар! Сүүрүүнү баҕа көрөн барда Тимофей Большаков! Иккис Алексей Созонов, үһүскэ Руслан Слепцов, төрдүс бэһис Александр Пшенниковы кытары Яков Дмитриев биэллэр. Городоттор көрөбүт! Бастакы кисини көрөбүт. Инники көҥҥө Тимофей Большаков! Иккис Руслан Слепцов, үһүс Алексей Сазонов, төрдүскэ Ариан Мерин тахан кэллэр оттон. Дэрэ көрөбүт. Инники көҥҥө Руслан Слепцов, иккис Тимофей Большаков, үһүскэ Артем Дьяконов. Уонна төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, онтон салгыы боотурдарбыт кииртэлээтилэр. Быйылгы кус быһый ат бөҕө, быйылгы түһүлгэ саамай эдэрэ кыайыылааҕынан таҕыста Руслан Слепцов! Мэҥэ Хаҥалас! Эдэр уолга инники түһүлгэлэригэр ситиһиини баҕарыаххайын! Отто өтүөнү бардылар диэтилэр. Кэлин түсүһүүнү көрдүбүт. Куйаас сиппити бачалаах абытай курса хабытын кэтэ баран уоскутунуохха наада. Хапсаҕайга билигин уолаттарга Наша компания уже 14 лет на рынке Якутии, и за это время у нас сложилась надежная экосистема сбыта, в которой у нас есть прямой договор с производителями на обслуживание и продажу их товаров, а также большой собственный склад и опытная команда. Комфортный магазин, в котором вас проконсультируют наши специалисты. А еще у нас свои монтажные бригады. В общем, если вам нужен кондиционер или обогреватель, то вам к нам. Дмитрий Акимов хаһан даҕаны уһуллубат. Дрова абытайдаах итии сүүрүүтэ бүттэ. Уоттар ким эрэ хөтүлээн кэлбит, ким эрэ ууга ууга ханна эрэ бааннайга баран уу ылыммыттар игин быһалаах массаж күүскэ бара турар. Билигин кыракый тохтобул кэнниттэн хапсаҕай күрэҕэ саҕаланыы үчүгэй интэриэһинэй сүүрүүнү көрдүбүт. Эдэр уол Руслан Слепцов кыайда. Уонна уолаттарга мин чугаһаабаппын ыраахтан диэбит курдук. Бары массажтана сыталлар эбит. Поголовно диэххэ. Ким эрэ мотоцикла кэлэн манна турар эбит дии. А? Тимир бэлэҕэ да. Ким эрэ тимир бэлэҕин кэлбит да. Петр Прудецкай туга эбит олохтоон Өдө мотото эбит. О мотоциклынан мотоциклынан кэлбит эбит. Эбит уолтарын диэтилэр. Комментатордар Степан Посельский, Игорь Кондаков кэлэн олорор бунучалы биэриини кэпсиэлэр олороллор. Антон Олонну көрдөхпүтүнэ Давыд Колесов ыалдьыттыы олорор Александр Васильевич Посельскайга. Онно сахалыы биэрии. Топпот көрдөхпүтүнэ биһиэхэ Айсен Сергеевич кэлэн олорор. Ил Дархаммыт. Чэйигэр доҕоттор, боотурдары өйүөххэйин. Уолаттар икки күннэ Окса доротохтооһун буолла. Тимофей Большаков! Тимофей Большаков! Икки төгүллээх республика кыайыылааҕа! Быйылгы Дыгын оонньуутун сүүрүү көрүҥүн үрүҥ көмүс призера! Бастакы хапсыһыытыгар Борис Дюшкову сулларан элбэх киһини соһутта. Дьэрэ, Артем Дьааканап ыалдьааччылара ханна баарбытый? Хоту дойду хоһууна Алексей Солонов! Дьэрэ уолаттар алтыс көрүҥнэрэ. Артем Дьяконов былырыын хапсаҕайга иккис миэстэлээх Вячеслав Дьяконов кэнниттэн уонна кини сүүмэрдээһиҥҥэ эрэллээхтик бука барыларын чаҕылхайдык кыайталаан бастакы сүүмэрдээһиҥҥэ үһүс буолан кыттар быраабы ылбыта. Онтон Алексей Сазонов хоту дойду хоһууна Хотугу дэгит күрэс Саха сирин бочуоттаах маастара, Россия бэс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Россия спордун маастара ыраахта атаххастанан көрөр, туох да суох. Бастакы кыайыылааҕа кыһыл муннуктан киирсэр Кэбээйи Лүксүгүнүн ыччата Артем Дьяконовка бэрилиннэ. Артем Дьяконов хапсаҕай көрүҥэр Күүскэ убайдарын кытта Опа! Дьабадахтааһын буолла! Артем Дьяконов адахтаата уонна Ыраас Кылбар кыайыыны олохтоон балаһыанньатын тупсарыыга чаҕылхай кыайыыны түстэ Артем Дьяконов! Уус Алдантан тардыылаах Чурапчы Төлөйүн биир бастыҥ ыччата, республика эдэрдэрин боруонса призера, онтон кини утарылаһааччыта бэһис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттар Өлөөн Өрүөлэ, Уус Алдан Кэптэнэттэн тардыылаах Айсен Сэмэнэп. Айсен Сэмэнэп саха төрүт көрүҥэ мас тардыыга уонна хапсаҕайга спорт маастара. Хапсаҕайга 2018 сыллаах республика боруонса призера. Бастакы эргиир биир кытаанах киирсиитэ Юрий Копырин эдэр эрчим Айсен Сэмэнэп баай опыт. Опа! Дьэр Айсен Сэмэнэп ыраахтаатахтан көрөн тоохтоһо. Юрий Копырин билиҥҥи туругунан биир ноол ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэрэ Юрий Копырин хапсаҕай өттүгэр уонна яһын өттүгэр күүскэ эппит. Онтон Айсен Сэмэнэп хапсаҕайын бука бары бэйэҕит билэҕит. Дыгын оонньуутугар бэс төгүл кыттарыгар Дьэрэ Юрий Копырин атахтатта. Опа! Уонна Раскал Маркайын алахтаата Айсен Сэмэнэп! Саха эрэ хапсаҕайга уонна мас тардыыга спордун маастара Российская Федерация Дьоро уолаттар тута тутуһан хабыран саҕалаатылар. Руслан Слепцов билигин төрдөн тоҕус кыайыы школа уон үскэ дөрөдө тутуһуу буолла. Арыйан мээрин атахха киирэр. Окс! Көрөн кэлин даҕатта. Ыраас чаҕылхай кыайыыны олохтоото. Томпо Боотура үһүс сүүмэрдиир күрэх кыайыылааҕа Арыйан Мээрин! Дьэ да Арыйан Мээрин билигин кини сүүмэрдээһини рейтиннэн ааспыта. Онтон Николай Мадананов бастакы сүүмэрдээһиҥҥэ биэн аҕыс боотуртан биэн сэтэтин кэннигэр хаалларан онус төгүлүн Тыгын оонньуутугар кытта сылдьар күүстээх-уохтаах күүһүрдүү барбыт. Бастакы кыайыылаах эдэр эрчимнээх Илья Карамзиҥҥа бэрилиннэ. Илья Карамзин билигин толору 25 сааһыгар сылдьар. Опа! Дьарабахтаан буолла уонна ыраас кылбар кыайыыны олохтоото Николай Хоһуунай Матаннанов. Дьэрэ киирсибит саҕаланна. Уйбан Степанов, Александр Пшенников. Оба! Кылбар бараҥына олохтоон ыраас кыайыыны түстэ. Хатас хоннорун хотойо тыгынан юутугар иккис сылын сылын түгүттаһытар Уйбан Степанов! Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүүттэн республика Саха Тэгит күрэһигэр кыайыылааҕа төрдүс төгүлүн Тыгын оонньуутугар кыттар. Онтон Саха Тэгит күрэһин спордун маастара мас тардыыга республика 2 сүүс сыллаах кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера Саха Тэгит күрэһин уонна мас тардыыта спордун маастара Чурапчы Солуута Байбал Друзьянов Киохмондук. Владимир Соловонов биир нал ахсаанынан кыайан иһэр. Чурапчы чулуута Байбал Друзьяновка билигин биир дойдулаахтарын өйөбүллэрэ наада. Кини билигин 33 көй оскуолаах бэһис миэстэҕэ иһэр. Биир нал ахсаанынан Владимир Соловонов хапсыыны кыайан иһэр. Опа! Ыраас кыайыы түстэ! Уонна манна кэргэнин чаҕылхай кыайыттан саҕалыыр Чурапчы чулуута күүстээх-уохтаах Байбал Друзьяна! Саха дэгит күрэһигэр саамай эдэр спорт маастара, республика улахан дьонун кыайыылааҕа призера, төрдүс төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттар, үһүс сырыытыттан былырыын Дыгын оонньуутугар үһүс бочуоттаах миэстэ буолбута. Борис Дюшков, Артем Дьяконов кэннилэриттэн. Кыайыыга күүскэ уоттана сылдьар боотур буолар. Ох, дьарада тоҕото көтүүтүнүгэр Оксана биир-бииргэ тэннээн инники таҕыста Яков Дмитриев. 30 секунда хаалла. Алексей Соколов билиҥҥи туругунан биир-бииргэ Оксана хабырыйтаран иһэр. Атахтааһын буолла. Дмитриевка ахсаан биир иккигэ. 15 секунда хаалла доҕоттор! Ахсаан биир иккигэ күөх муннуктан Кэбээйи кынаттаах кылыыта Яков Дмитриев туһугар. Ол гынан Алексей Соколов күүскэ үлэлиир. Хапсыһыыны күүккэнэн көрдүүр. Тохтоһо! Икки бииргэ ахсаанна кыайыыны түстэ Яков Дмитриев! Бэлэмнэнэллэр Борис Дюсков-Амма, Алексей Сазонов орто халмагар адахтаан болар. Тимофей Большаков быйылгы чемпион кубогын 11 улахан түһүлгэтин кыайыылааҕа. Чемпион кубогар призердуу сылдьыбыт Тыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Артем Дьяконов. Дара! Артем Дьяконов! Икки эргииргэ иккис кыайыытын сурунна! Икки эргииринэн хапсаҕай түһүлгэтиттэн туоруур. Ону барытын өйдүүллэр. Билиҥҥи туругунан Борис Зюшков төрдүскэ, Алексей Сазонов үһүскэ иһэллэр. Борис Зюшков бэс көрүҥ кэннэ 30 кыайыы школаах Хоту дойду хоһууна Алексей Сазонов бэс көрүҥ кэннэ 28 кыайыы школаах. Онон да бу олус улахан быһаарыылаах киирсии. Борис Дюшков былырыын хапсаҕай түһүлгэ диэт Аа, балыйа тахтаһыылла! Аа, Ксеноваттан! Ыраас кылбаргыйын алахтаата! Амма аттаҕа! Чапчылхан чаҕылхайыччатан Мишер Батур Борис Дюшков! Юрий Копырин маҥнайгы эргииргэ Айсен Семеновка баайтарда. Оттон Ариан Мэрин бу түһүлгэтэр кыттааччыта Руслан Слепцова баһыйа туппута. Юрий Копырин ыалдьааччылара баһыйар үгүс өттө хаһытаата. Уонна Расул Баркайын олохтооҕо Юрий Копырин! Юрий Копырин биир кыайыылаах, биир кыайтарылаах үһүс эргииргэ хардыылыыр. Оннук курдук көрдөрүүлээх Томпо Боотура Арыйан Мэрин үһүс эргииргэ хардыылыыр. Дьэрэ, кыһыл муннуктан бу түһүлгэни биир баай опыттааҕа, биир саамай аҕам саастаахтара Айсен Сэмэнэп Дэгит спортивнай клуб Өлөөн уонна бу түһүлгэ хаамай эдэр кыттааччыта Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. Онтон Айсен Сэмэнэп бэйэтин көрүҥэр маска ол дьарытахтааһын буолла уонна өрө көтөҕөн таһааран Оргууй аҕай ууран кыайыыны ытыста Айсен Сэмэнэп! Уонна чаҕылхай быраҕыыны күүскэ оҥорбокко сэрэнэн уманан уурбутугар эмиэ туспа махтал тылларын биллэрэн дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ баай опыттаах Айсен Сэмэнэпкэ. Кыһыл муннуктан мас Мэхээлэ Дьаана, Майаҕаттан Хараһы Дьаана Илья Карамзин ол кэмҥэ да Уйбаан Степанов атахтаата. Уйбаан Степанов атахтаан салгыы таралааччытын сылларан чаҕылхай кыайыыны орунна. Хатас хомпоруун хотойо Уйбаан Степанов! Уонна дэлээтэ сөбүлээн оҥорор кыайыытын өрөгөйүн бэлиэтээтэ, көрөөччүлэртэн күүс ылла, үһүс эргииргэ икки кыайыылаах хардыылыыр. Илья Карамзин тас көтөҕүүтүгэр бэлэмнэнэр. Сибилигин аҕай кыайан таххыбыт Уйбаан Степановка хабырыттарбыта. Онон да көрүөххэйин, саха дэгит күрээн спордун маастардара алтыс көрүҥнэригэр киирсиилэрин Оксе Николай Матаннанов бэрт түргэн хамнаныылары көрдөртүүр. Николай Матаннанов хапсаҕайдыы истиилэ түргэн тарҕан туттуу хаптыы уонна олох хара күүһүнэн барчалаан элбэх боотуру самнарбыт бөҕөс буолар. Онтон Александр Пшенников күүс оҕо өттүгэр лаппа күүскэппит. Биир мүнүүтэ хаалла. Күөх муннуктан Дэгит спортивнай кулууптан Өлүөхүмэ бөҕө Александр Пшенников хапсыһыны кыайан иһэр. Боотур спортивнай кулууптан Таатта талыыта Николай Матаннанов фавориттарын дьарыктаах буолла. Дьарыгында туоҕара тайаныы буолла. Уонна тыллааччытын тайыннаран кыайыыны итистэ. Дэгит спортивнай кулууптан Өлүөхүмэттэн Александр Пшенников. Николай Матаннанов Александр Пшенников иккиэн биирдии кыайыылаах, биирдии кыайтарыылаах үһүс эргииргэ таҕыстылар. Дьэ уонна манна бастакы минутаҕа көрдөхпүнэ Владимир Сологонов кэлэн кииртэлээн маҥнайгы кыайыыбааны ыларга эрэллээх хардыылары оҥортолуу сылдьар. Ол гынан баран Алексей Соколов саха дэгит күрэһин спордун маастара араас эрийэ тэбиилэрдээх буолааччы бастыыр кыайыыбаала Владимир Сологоновка бэрилиннэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалбытын истээт, Алексей Соколов туора дьайан ахсааны биир бииргэ тэллээн инники таххан кэллэ. Дьэрэ Владимир Сологоновка ыытар хоп. Иннин диэки кэлэн кииртэлиэн наада, дьэрэ да олохтоҕута түһэтэлээн эрэр күүскэ. Дьэрэ Владимир Сологонов олох аҥардастыы бардаан эккирэтэн көрөр. Алексей Соколов утаралахтаата. Опа! Ыраскын Баркайны олохтоото! Үөһээ Бүлүү улууһуттан Владимир Сологонов диэн Ол гынан баран Пантелеймон Наумов күөх муннуктан бэс тыһыынчалаах мөккүөрү таһаарар челленджи бырахта. Мин ыйыттахпына көрөөччүлэр уу наада диэн уу дииллэр. Оннуттан манна билигин тимир ханнаныылары хатылааны көрөллөр. Дьарыста уолаттар түһүлгэ ортотугар тахханнар Владимир Сологонов күүс-уох утарылаһааччытыгар биэрдэ. Бу курдук оттон ытыктабыллаах сыһыан баара көрөргө олус кэрэ. Уолаттарга ытыс сыһыан бэлэхтиэххэйин эрэ өссө төгүл. Владимир Сологонов, Алексей Соколов билигин аҕай күүстээх суумкалары ыытыа дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр Өлөрүк куйаас көрөн турдаҕына, күүс-уох эбэр утахтарыттан бэрсиһэллэр. Хапсыһыны хатылааһын кэннэ кыайда. Күөх муннуктан Сунтаар Маркелин ыччата Алексей Соколов! Онон да Владимир Сологоновка соһуччу көрдөрүү буолла. Иккэр кииркэннэ хапсаҕай түһүлгэтиттэн туораан тас көтөҕүүтүгэр бэлэмнэнэр. Чурапчы чулуута Байбал Друзьяна ыалдьааччылара бааргыта! Кэбээйи кынаттаах кылыыта Яков Дмитриевка күүгэр күүс уоҕар уоҕар иэххэйин! Ыалдьааччылар үрдээх элбэхтэр. Ол эрэн да хапсыһыыны баһылык өһүлү кыһыл муннуктан киирсэр Мас тардыһыыга саха дэгит көрөөгөр спорт маастара Байбал Друзьянов. Сүүрбэ күндэ хаалла дьаланы билин Жаков Дмитриевскай тарайар. Дьоҥолоттор күүскэ киирсэллэр. Иккис кыайыыта Үһүс эркинтэччи кыайыылаах хартыылыыр Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта Яков Дмитриев! Дьэ, доҕоор, Яков балаһыанньатын лаппа тупсарда. Үс эргииринэн хапсаҕай түһүлгэтин түмүктээн, сэттис көрүҥҥэ тааһы көтөҕүүгэ бэлэмнэниэҕэ. Дьэрэ Тимофей Большаков хапсыһыыны түргэнник хаҕылаата. Хоҕомноҕонтон хонотохтоох көрөр тохтоһук. Дьэрэ түргэн хапсыһыы буолар буолла. Араас хамнаныылар өрдүөскээн таҕыстылар. Юрий Копырин атахтаата. Уонна ырра кылбар кыайан алахтаата. Төлөй Боотур Юрий Копырин! Бүгүн оонньууларын геройдара Сэттэ көрөн кэннэ Борис Дишко муҥутуур кыайыылаах буолбута. Онтон Артем Дьяконов икки сүктэргэ турбута. Онтон билигин Артем Дьяконов 23 кыайыы школаах инники көҥҥэһэр. Борис Дишко 30 кыайыы школаах төрдүскэһэр. Бориска билигин олох ыарахан хадаача диэххэ наада. Ох, дьарара Артем ыраахтаатахха киирэн көрөр тохтоһох. Дьара Артем бэйэтэ хамнаныыларын олохтуур. Ити хамнаныыларынан кини Борис Дюшкову Араас кутталлаах балаһыанньаларга киллэртиирдэрэ! Кэбээйи Лүксүгүнүн оччотоҕо хапсаҕайа олус үрдүк таһымнаах. Айсен Сэмэнэп Саха эрин хапсаҕайга спордун маастара, мас тардыһыыга Россия Саха эрин спордун маастара, биирдэ кыайтарыыта суох. Арыйан Мэрин Руслан Слепцову баайы тутан баран иккис эргииргэ Юрий Копыриҥҥа хабырыттарбыта. Арыйан Мэрин билиҥҥи туругунан 36 кыайыы школаах сэттискэ иһэр. Олохчуга сылдьар лидердэттэр. Онон дьэ бу эмиэ улахан баарылаах оох дьара тэбэр түгэнигэр атаҕын сарта түгэннэрэн үһүс чаҕылхай кэйэтэ оҥоронно өлөн өрөлө Айсен Сэмэнэ Николай Матаннанов Уйбаан Степанов Николай Матаннанов билигин 35 каешкалаах алтыска иһэр. Билигин даҕаны эрэл кыыма баар. Бастакы кыайыбаала Хатас хоппорун хотойо Уйбаан Степановка бэрилиннэ. Николай Матаннановка дьэ билигин сыл-сорук турар. Бу түһүлгэ аамай опыттааҕа аҕам хаастааҕа Николай Матаннанов уонна түһүлгэ биир харизмалаах ыччата Уйбаан Степанов. Ох, сылдьара олох үчүгэй хамнатыы буолла. Вячеслав Дьяконовтыын күүскэ ылсан, тэҥҥэ сылдьан спарринг партнер быһыытынан элбэҕи билбит буолуохха. Ырыскыл кыһын олохтоото Николай Хоһуунай Матаннанов! Александр Пшенников кыттарыылаах. Оттон Яков Дмитриев үс кыайыылаах сылдьар. Яра Саша диэн хаһыы элбэхтэ иһиллэр. Яков ыалдьааччылара билиэн тоҕуолгутугар күүс биэрэ кытыннаата. Биир бииргэ ахсааннаах бырыттара иһэр. Ол гынан барда. Тутуһуу хабыы кытаанаҕа буолла. Тохтоһох, дэрэ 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 атаҕынан алыар. Тохтоһох. 30 секунда хаалла доҕоттор. Яков атаххастанан көрөр тохтоһох. Дэрэ Саха хапсаҕайын бастан хамнаныыта Эрийэ тэбэн охторууну түһүлгэ ортотугар олохтоото. Атах оонньуутун саха дэгит күрээн спордун маастара Яков Дмитриев уонна кыайыыга дьулуурдааҕын кыайыы диэки баран иһэрин 100% бигэргэттэ. Билиҥҥи туругунан биир наал ахсааннаах күөх муннуктан былырыыҥҥы Дыгын түһүлгэтин боруонсата спорт маастара Алексей Соколов кыайан иһэр. Ох, дьарата хомсон киирэр. Охтоһох ахсаан 2-0 буолла. 2 мүнүүтэ хаалан турдаҕына 2-0 ахсаанна кыайан иһэр. Сунтаар Мартүнэн ыччата Алексей Соколов. Дьонон билигин Байбал Друзьяновка. Чурапчы ыалдьааччыларын ыһыыта-хаһыыта наада буолла. Вера Байбала кэрэтэн биир кыайыы баалын сурунан биир иккигэ оҥордо Оксана. Доктора мэйдэ хаалан турар. Тутуһуу буолла. Тохтоһо. Алексей Соколов тохтоото, мантан тэбэн көрөр. Өттүк албаһын оҥорон ырраас кылбар кыайыыны түстэ. Чурапчы чулуута тоҕустан торонньутун үс төгүллээх кыайыылааҕа Байбал Друзьяна! Кыайыыга дьулуурун көрдөрөн Төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах хардыылыыр. Кыһыл муннуктан Артем Дьяконов Кэбээйи, Юрий Копырин Чурапчы Юность спортивный клуб. Артем Дьяконов 103 кыайыы школа 5 көрүҥ түмүгүнэн лидер. Хапсаҕай түһүлгэтигэр үс кыайыылаах. Юрий Копырин Чурапчы чулуута икки кыайыылаах, биир кыайтарыылаах. Онон да билин тааһыҥка тоҕуйга барар кутталлаах сылдьар. Ол гынан баран дьэ кэбис тэҥ уолаттар. Биһи таһааттынан Ырааскайны түстэ! Чурапчы чулуута Төлөй Баатыр Юрий Капырин! Дьэрэрэ бу кыайыытынан улахан буккууру таһаарда. Диэххэ наадалаах. Биһи сэргииргэ ким кимниин көрсөрө өссө биллибэт буола түстэ. Юрий Копырин биир чаҕылхай кыайыыны олохтоото. Дьэрэ доҕоттоор, өр сылга эгил-тэгил киирсэр баай опыттаах бу түһүлгэ Аамай аҕам саастаахтара 91 сыллаахха күн сирин көрбүт уолаттар Айсен Сэмэнэп бэһис төгүлүн кыттар, Николай Матаннанов онус сырыытын кыттар. Саха төрүт көрүҥнэрин маастардара, баай опыттаах уолаттар. 2016 сылтан хаҕалаан элбэх отбору, ууну, уоту хаары барытын ааспыт уолаттар. Ох, дьада тыастаах тутуһуу буолла. Айсен Сэмэнэп үс кыайыылаах сылдьар. Николай Матаннанов икки кыайыылаах уонна биир кыайтарыылаах. Соһуччу кинини Александр Пишенников баайы туппута. Айсен Сэмэнэп, Николай Матаннанов. Өскө манна Айсен Сэмэнэп кыайар түгэнигэр балаһыанньа Николай Матаннанов туһугар уустугурар. Онтон Николай кыайар түгэнигэр балаһыанньатын тупсарыыга өссө биир хардыы оҥоруохтаах. Николай Матаннанов 35 кыайыы школаах алтыс кэһэр. Обден утарыдахтааһын буолла. Уонна Раскыл Баркайын олохтоон төрдүс кыайыытын олохтоото Өлөөнө Айсен Семенов! Дьэлинтэ дьоһун ыччата Тэһис тыгыныгар дьэ хапсаҕай түһүлгэлэригэр баһырхай хамданыылары олохтоох сылдьар. Иван Степанов Дьокуускай Хатас, Байбал Друзьянов Чурапчы Боотур спортивный клуб. Бесколокалектара дьэрэ атахтааһын буолла. Дьэрэ да Байбал Друзьянов бастыҥ кыайыбалы хоронно. Соһуччу түгэн буола сыста. Уйбаан Степановытта хапсаҕайа хайдах таһымнааҕын бары билэбит. Улус күүскэ эбэн иһэр эдэр эрчимнээх, онтон баай опыттаах күөх муннуктан Байбал Друзьянов хапсыһыы саҕаланыаҕыттан биир кыайыылааҕын сурунан эрэллээхтик түһүлгэ ортотугар турар. Уйбаан Степанов иккис төгүлүн тыгынан ютуор кыттары ыйыппыллаҕына Байбал Друзьянов алта сүүмэрдээһинэ ааһан алтыс төгүлүн кытта сылдьар. Бу эргиир кэннэ уолаттар бес буолан хаалыахтара. Барахсан биир кэтэмнэстэ. Уйбаан Степанов Байбал Друзьянов. Яра билигин Байбал күүскэ күүһүнэн оҕунан барчалыан сап. Ол гынан баран дьэ, Уйбаан Степанов түргэн тарҕан туттуулардаах хапсаҕа буолар. Оо, дьарҕарыдык харахха буолла. 11 сонньуону. Уйбаан Степанов ыалдьааччылара баар Павел Друзьяна! Ахсаан билиҥҥи туругунан биир-бииргэ Уйбаан Степанов туһулаан. Уйбаан Степанов эрийэ тутар Павел Друзьянов! Хатылааһыны Карамбан кыайыыны этистэ Павел Друзьянов! Юрий Копырин! Юрий Копырин! Олох күүскэ турукка киирбит. Айдара Павлович Сергеев Чугаеваттан Чурапчы уолаттар арыллан киирэн бардылар диэтэхпинэ ыыстарбаппыт. Ереми Ильин баар. Юрий Копырин! Күрэхтэһии икки лидерин Кэбээйи уолаттарын сыллартан мэлээччи киирэргэ улахан сайаапканы оҥордо. Яков Дмитриев хайдаҕаланнаҕа алтыс эргииргэ баар. Бу уолаттар маҥнайгы сүүмэрдиир күрэххэ киирсиилэригэр Артем Дьяконов баайа туппута. Ол онтон номнуо түөрт ый ааспытын кэннэ Айсен Семенов билигин матч реванш көрдүүр буолуохтаах. Артем Дьяконов буоллааччылара Айсен Семенов! Дьэрэ доҕоттор! Хоргий кэнниттэн үс уол мэдээлиһи киирсэргэ уоттанан сылдьаллар. Онтон бу киирсии улахан быһаарыылаах буолара күүтүллэр. Артем Дьяконовы Юрий Копырин баһыйа туппута. Айсен Семенов бортиириннинэ доҕоро Николай Матаннановы туораппыта. Сакырга кыһалланныттан Артем Дьяконов кэлэриннэ. Доҕороттор сыра сарбада бараатылар. Күүс-уох, дириҥ толкуй. Игорь сылдьаллардара утарытыктан Иккис кыайыылааны сурунна Артем Дьяконов. Артем хайдах Юрий Копырин кэттэрэн Айсен Самылов бэрт көрдөрдө. Олох иккиттэн бааркай чаҕылхай хамнаныылардаах киирсии буола турар. Дьэ маннык түгэни кэпсиирэ олус диэн астык буолар. Биттэн бииргэ хахханыы. Бээтинэрийэ оҥоруутун оҥорон көрдө, табыллыбата. Ерона Артем хамсатар, Артем билин икки истэр даҕаны ударлааччытын ыгаайдар, Дэрэ быраахтан ыстанан көрөр, тохтоһо. Утарылааччытыттан Айсен Семенов 13 сылынаҕа. Айсен иннигэр паастар ылаары ыһыртаҕына Артем Дьяконов кирсини көрдүлэр. Айсен Семенов Күһүҥгэтиттэн күүс сыҥаларыгар Артем Дьяконов! Кини 103 көннөсөлөөх биэс көрүкэннэ күрэхтэһиибит лидера. Онтон бэһис эргииргэ түөрт кыайыы кэннэ бассыыка ыстарыытын Айсен Семеновка суруттарда. Уолаттар биэс буолан хааллылар. Дьэ доҕоттоор, Артем Дьяконов кыайыыга дьулуурун көрдөрөн, улахан маастары үлэлээн кыайда. Уоннаттан билигин уолаттар биэс буолан хааллылар. Яков Дмитриев, Юрий Копырин, Артем Дьяконов, Айсен Семенов, Павел Друзьянов. Кинини утары биир дойдулааҕа Төлөй Боотур икки кэбээйи Уолаттарын сулларбат Юрий Копырин. Дьэ уонна уолаттар тута смолгалаһан киирэн бардылар. Бу уолаттар тоҕус томтор тыһыынча диэн былырыын көрсүспүттэрэ. Юрий Копырин да киирсэ кимэн кииртэлиир. Кини билигин оттон буолбачча үлүгэр киирсиилэр кэнниттэн кыайар түгэнигэр мэдээлгэ лаппаччы олоро түһүөхтээх. Ону барытын өйдүүр. Чурапчы уолаттара Байкал Друзьянов, Юрий Копырин. Юрий Копырин Хапсаҕай үс Байкал Мырзанов муҥутаан 33 кыайыы очкотугар 5 кыайыы очкотун ортокорутунна эбилиэхтээх. Икки төгүллээх Дыгын оонньуутун призера Артем Дьяконов! Бу уолаттар иккиэн биэс кыайыы кэнниттэн биир очко атыныттан киирсээдэллэр. Ол гынан баран да кубик кэлэн түстэ. Бэс ууруллан били хатылааһын көрүллүөҕэ. Артем Дьяконов уһата кэлэтэ барбакка, убайын Яков Дмитриевы тайаннарда дуу, эбэтэр күүһү буолан спорнай буолар дуу. Дьэ доҕоттор, хатылааһыны көрөн барбакка түстэ. Артем Уонна бу хапсыһыынан хапсаҕай түһүлгэтэ түмүктэнэр. Уолаттар бэйэлэрин кытары хардары көрсүөн көрсүбүттэринэн хайдах киирсибиттэринэн түмүк тахсыаҕа. Олус чаҕылхай киирсиилэри көрдөрбүттэринэн өссө дохсун ытыс бэлэхтиэххэйэн бастан боотурдарбытыгар. Скалодесика базатынан хаччынан бириэмийэ олохтонно. Хаса үчүгэй үрдүк таһымҥа ааста. Уолаттар бары оттон туох тэтимнээх бары кэлсилэр дии түргэн маайдык барахсы аразы. Уонна сүүрүү кэнниттэн обычно били быстаалыктар санаабытым уолаттар бары объемнара үчүгэй. Уонна та судья да та судейство да түттэн улахан туохтаҕына сыыһа-халты хамсаныы хоох барытын үчүгэй бааты көрөннөр сөпкө уттаатылар дии саныыбын. Кара сэттис көрүҥү саҕалыы. Алексей Созонов 132 киилэлээх тааһы кытта киирсиитэ саҕаланна. Уолу ытыс тоҕуолунан көрсүөххэйин түһүлгэҕэ. Дьара уонна Алексей Созонов сэттис түмүктүүр көрүгэр сүүрбэ миэтэрэни лаппа түргэнник хааман кэллэ. Алексей Сазонов 5 метрэҕэ тиийдэ доҕоттоор! Кини билигин төрт өлкө очуколаах алтыска иһэр. Уонна хоту дойду хоһууна төрдүс төгүлүн тыгын оонньуутугар кыттыытын сэттэ көрүҥүн этэҥҥэ түмүктээбитинэн ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйиҥ! Хотугу дэгит күрэс Саха сирин бочуоттаах маастара Россия биэс төгүллээх Аар Дархана быйылгы чемпион кубогын үрүҥ көмүс призера Сүүрбэ алтаһылаах бүгүн оонньуутун этэҥҥэ түмүктээтэ. Хоту дойду хоһууна Алексей Созонов! Көрдөрүүтэ 5 метрэ 60 сантиметр. Дэрэ тааһы көтөҕүүгэ бу түһүлгэ хаамай эдэр кыттааччыта хапсаҕай түһүлгэтигэр 15 буолбут республика Манчаары оонньууларын боруонса призера Руслан Слепцов Хатас спортивнай клуб Мэҥэ Хаҥалас. Сэйигэрэ өйүөххэйин эдэр боотуру! Манчаары маҕанатынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас сириттэн Руслан Слепцова! Эдэркээн сааһыгар сүүмэрдээһини толоро ааһан кэлэн, 30 миэтэрэни холкутук хааман кэллэ. Дьиэһин миэтэрэни аһаран 60 миэтэрэҕэ чугаһатта. 2 6 сыллаах толору 20 сааһын толуохтаах Руслан Слепцов 70 миэтэрэҕэ кэлэн сынньанар. 71 миэтэрэ курдукка кэлэн сынньанар. Дэрэ уонна 10 миэтэрэҕэ дылы тиийиэн баҕарталыыр. 132 киилэлээх тааһы кытары киирсэр 70 киилэлээх ыччат. Уонна түһүлгэ эдэр кыттааччыта Хатан спортивнай клубка Чурапчы государственнай институтугар чочуллаһыттар Манчаары маҕанатынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас сириттэн Руслан Слепцов сэттэ көрүҥэ тэҥҥэ түмүктээбитинэн ытыс дохсун тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттор! 132 киилэлээх тааһы 76 миэтэрэни илдьибитинэн ытыс тыаһа! Бас Мэхээлэ Хыдьаана Майаҕатта Бэрт Хара иһиттэн Уус Алдан улууһуттан Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ аан маҥнайгы көрдөгүн оонньуутун улахан түһүлгэтигэр кыттар Илья Карамзина. Дьэрэ Ылдьаа Карамзин тааһы түөһүгэр сытыарда уонна бэрт тэтимнээхтик хааман 20 миэтэрэни кэллэ. Илья билигин аҕыонка ешколаах 16 сэһэр ол гынан бандя чаҕылхай киисилэрин толору кыаҕын сэттис көрүҥҥэ көрдөрүө сөптөөх сабаҕалыыбыт биэһин миэтэрэни барда уонна аан маҥнайгытын дыгын оонньуутугар сүрэхтэммит Илья Карамзин инникитин ситиһиини баҕаран дохсун ытыс бэлэхтиэххэ Эдэркээн сааһылар үс сүүмэрдээһини толоро ааһан күүстээх-уохтаах бастыҥ боотурдары кытта кэлэн сүрүн түһүлгэҕэ тургутуһан сэттэ көрүҥүн этэҥҥэ түмүктээтэ. Владимир Сологонов Үөһээ Бүлүү спорт маастара, саха дэгит күрэһигэр 2 кыһыллаах Саха Республикатын чөмпүйүөнэ. Кини былырыын 59 метрэ 53 сантиметры барбыта. Бу тааһы кытары иккис сылын киирсэр. Бастыҥ боотурдарбыт икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэрэ түмүктүүр көрүҥэ таас көтөҕүүтэ. Тааһы көһөрүүгэ хаамыытын саҕалаата. Сүүрбэ миэтэрэ кэллэ. Кини иннигэр Руслан Слепцов, Илья Карамзин, Алексей Сазонов бааллар. Биир холкутук кэллэ. Уонна 6 миэтэрэ хаамтаран баран, бэйэтин тус көрдөрүүтүн Владимир Соломонов махтал умсарда. 6 миэтэрэ кэлэн сылдьана. Хайдах эрэ сынньанар диэҕин 132 киилэни көтөҕөн хайдах сынньаныаххыный? Онон дьэ уолаттар тыыннарын тэннээн бараннар иккистээн төхтөрүйэн көтөҕөттаары көрүөхтээх. Дара өйөбүл буола хайа Владимир Соломоновка! 132 киилэлээх тааһы 60 метрини аһары түһэн бэйэтин тус көрдөрүүтүн тупсарда. Уонна төрдүс төгүлүн тыгын онньуутун сэттэ көрүҥүн этэҥҥэ түмүктээтэ. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Саха дэгит күрэһин спордун маастара 2022 сыллаах республика чемпиона Владимир Соломонов! Эйгэнньитигэр тааһы көтөҕүүгэ баран эрэр. 2025 сыллаах 30 Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. 2025 сыллаах Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа. 2018 сыллаах Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа. Республика 2024 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Былырыын тааһы 101 метрэ илдьибит Амма аттааҕа Чапчылхан чаҕылхай ыччата Борис Дышков! Дьэ оннуттан билигин Борис Дышков толору кыаҕын туһанан төһө кыалларынан ыраах бара сатыан наада. Бүтэһик көттөрлө ким бастыыра олох биллибэккэ турар. Бүтэһик үс сыл таас быһаарар. Борис Дышков эһи өйөбүлгүтүгэр наадыйар. Кини былырыын бу 132 киилэлээх тааһыр 101 миэтэрэ илдьибитэ. 30 миэтэрэни Борис Жирков 70 метра кэлэн сынньана. Борис Жирков тус бастыҥ көрдөрүүтүгэр дылы тиийэрэ 31 метрэ хаалла доҕоттор. Бу түгэҥҥэ Боотурга биир дойдулаахтара ыалдьааччылара уулара хайалара күүскэ намыылаан 70 метрэ аҕалан уурда уонна былырыыҥҥы үбүлүөйдээх 30 оонньуу Тохсус оонньуу призера Борис Дысков Бисар Боотур сэттэ көрүҥүн атаҥҥа түмүктээбитинэн ытыстан бэлэхтиэххэйин доҕоттоор! Борис Дысков көрдөрүүтэ лап курдук 70 метрэ. Амматтан тардыылаах Сунтаар улууһун күндү көмүскүүтүгэ бүгүн оонньуутугар бэйэс сылын кыттар Тимофей Большаков! Бэлэмнэниэҕэ Томпо Боотура Арыйаан Мээрин! Тимофей Большаков ааспыт сылга 6 метра 10 сантиметр сиргэ бытааһы. 30 сантиметрыттан сэттис миэстэлэммитэ. Тимофей Большаков алта көрүҥ түмүгүнэн тохсус миэстэҕэ иһэр. Үс төгүл үскэ бэһис, тутум эргииригэр 13, мас тардыыга алтыс, оҕунан ытыыга 16-ыс, сүүрүүгэ иккис, хапсаҕайга 11-ис буолан уопсайа биэһин үс кыайыы оскуолаах. Уонна Тимофей Большаков 132 киилэлээх тааһы түөһүгэр сыһыаран хаамыытын саҕалаата. 20 миэтэрэни кэллэ. Биэһэн метрэ баар. Кини былырыын 62 метр 30 сантиметр барбыта буоллаҕына билигин бэйэтэ тус көрдөрүүтүн тупсарда. Ол, дьэ диэппитин кытта 61 метрҕэ кэлэн сынньанар. Кини быйылгы Дыгын оонньуутугар бэһис төгүлүн кыттарыгар быраабылар иһин киирсиилэргэ төрдөн тахха Боотур кыттыбыт. 11 төгүлүн ыытыллыбыт Иван Прокопьевич Белолюбскай төрүттээбит чемпион кубогар эрэллээхтик бастаабыта. Сахаачча оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. 2 сүүрбэ сылла Бүлүү Боотурун муҥутуур кыайыылааҕа. Дьэрэ доҕоттор, эһиги билгит наада. Тимофей Большаков! 70 метрини аҕалла. Уонна атаада оҕоро Борис Дюшкова аары түһэн билигин кини 80 метрға тиийдэҕинэ инники күөҥҥэ таххан кэлиэхтээх. Тимофей Большаковка өйөбүл наада доҕоттор. Дьэрэ уол хаамтаран 80 метрға лаппа чугаһатта. Уонна Тимофей Большаков 80 метрға галан тааһын түһэрэн сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээн бэһис төгүлүн бүгүн оонньуутун финалына чаан этэҥҥэ түмүктээбитинэн эҕэрдэбитин уонна ситиһиини баҕаран ытыспыт харыстаабакка тириэрдиэххэйин. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиитин этэҥҥэ түмүктээтэ. Манчаары оонньуутун 2 125 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Республика 2 121, 2 125 сыллаах икки төгүллээх кыайыылааҕа. Сахаачча оонньууларын Бүлүү Боотурун муҥутуур кыайыылааҕа Тимофей Большаков! Тэйгэрэ доҕоттор, аан маҥнайгытын Дыгын оонньуутугар сүрэхтэнэр Томпо Боотура үрүҥ уолана Арыйаан Мээрин 132 киилэлээх тааһы көтөҕөн хаамыытын саҕалаата. 20 метрға кэллэ. Арыйаан Мээрин билигин сэттис миэстэҕэ иһэр. Уопсай кыайыы очкота төртөн алта очко. Үс төгүл үс көрүҥэр онус, тутум эргииригэр сэттис, мас тардыытыгар үһүс, оҕунан ытыыга 12-ис, сүүрүүгэ төрдүс, хапсаҕайга онус буолан төрдөн алта кыайыы очколаах Арыйаан Мээрин итини истээт 60 метрға кэллэ. Саҥа кыттар сүрэхтэнэр Арыйаан Мээрин ыалдьааччылара ханна бааргытый? 80 метрға холкутук кэллэ. 80 метрని аһары түһэр. Дьэрэ уонна уолбут иккистээн тохторуйан таһааран 90 метрని кылыыр. Эйэ өйөбүлгүт наада. Манна хаамтарарга эмиэ туспа техниканы баалыахха наадалаах. Дэрэ Алиян мэрин хайдах курдук тулуурдааҕын дьулуурдааҕын көрөбүт. Үрүҥ эһэ спец отрядын байыаһа. Уонна Томпо Боотура Арыйан Мэрин бүгүн оонньуутугар күрэхтэһиитэ сэттэ көрүҥэ этэҥҥэ түмүктэммитинэн инникигэ ситиһиини баҕаран дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин! Томпо Боотура Манчаары оонньууларын 2 125 республика чемпионатын күүстээх дэһээччин боруонса призера, Россия чемпионатын боруонса призера Ариан Мэрин сүрэхтэниитэ бүгүн оонньуутугар 2 126 уолга үс хатан уотугар буолла! 87 метрэ 36 сантиметры барда Ариан Мэрин. Александр Пшенников былырыын 132 киилэлээх тааһы 4-5 метр 14 сантиметр илдьэн 12 миэстэлэммитэ. Онтон бүгүҥҥү ол курдук кини ахсыс миэстэҕэ биэһэн биир кыайыы очколаах. Үс төгүл үс көрүҥэр сэттис, тутум эргииригэр уон биирис, мас тардыһыытыгар ахсыс, оҕунан ытыыга онус, сүүрүүгэ алтыс, Хапсаҕайга тохсус буолан биэһэн биир кыайыы оскуолаах ахсыс миэстэҕэ иһэр мас тардыһыытыгар Россия аҕа спордун маастара, саха төрүт көрүҥэ, саха дэгит күрэһигэр спорт маастара Өлүөхүмэ Өрүөлэ Александр Пшенников 132 киилэлээх тааһы көтөҕөн хаамыытын саҕалаата. Саша Пшенников Александр Пшенников ыалдьааччылара олус элбээбиттэр. Кини Дыгын оонньуутугар иккис төгүлүн кытта сылдьар. Эрдэ Өлүөхүмэттэн Иннокентий Миронов кыттар эбит буоллаҕына дьэ билигин Өлүөхүмэ оройуона күүстээх-уохтаах уолламмыт уонна бэйэтин тус көрдөрүүтүн тупсаран 60 метраҕа чугаһатта. Александр Пшенников Өлүөхүмэ өйөөн ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин Александр Пшенниковка. Саха дэгит күрэһигэр республика икки төгүллээх призера үрүҥ көмүс уонна боруонса мэдээли кэппитэ. Ону таһынан кини 70 киилэҕэ Манчаары оонньууларын Тимофей Большаков кэнниттэн үрүҥ көмүс призера, республика мастардыыга 5 төгүллээх призера, Россия мастардыыга 3 төгүллээх призера Александр Пшенников билигин иккистээн төхтөрүйэн тааһын көтөҕөн таһараары сынньалаҥҥа олорор. 70 метраҕа кэллэ Александр Пшенников Өлүөхүмэ Өрүөлэ. Уонна толору кыаҕын туһанан, иккис төгүлүн Дыгын оонньуутун кыттыылааҕын үрдүк аатын ылар ыйытыста Саха дэгит күрэһин спордун маастара, мастардыыга Россияҕа спордун маастара Өлүөхүмэ районуттан Александр Пшенников! Александр Пшенников Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиитин этэҥҥэ түмүктээбитинэн уонна биир дойдулаахтартан күүскэ мэһэйи ыла барда. Тааһы көтөҕүүгэ тус бэйэтин көрдөрүүтүн тупсаран 73 метрэ 55 сантиметр барда. Александр Пшенников Өлүөхүмэ. Алексей Соколов Сунтар Маркүөлэ Саха дэгит күрэһин спордун маастара 2023 сыллаах республика чемпиона 2024 сыллаах республика призера 30 Дыгын оонньууларын призера Алексей Соколов бутааһы кытары иккис төгүлүн билсиһэр. Алексей былырыын бутааһы 71 метра сүүрбээн тылатара баран алтыс миэстэ буолбута. Алексей Сазонов билигин онус миэстэҕэ иһэр, биэһэн төрт кыайыы очколаах. Алексей Соколов 60 метраны кэллэ уонна тус бэйэтин көрдөрүүгүн тупсарыыга барда. 70 метраны аһаран 60 метрга лаппа баран иһэрин өйөөн биэрэххин доҕоттор Алексей Соколов! 60 метраны аһаран 90 метрга чугаһатан этэҥҥэ сэттэ көрүҥү түмүктээбитинэн Алексей Соколовка инникигэ ситиһиини баҕаран ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттоор! Алексей Соколов көрдөрүүтэ 86 метрэ 77 сантиметр уонна ити көрдөрүүтүнэн инники күөҥҥэ таҕыста. Таҥҥы ыҥырыллар Уйбаан Степанов, Хатас Хомпорун хотойо, бэлэмнэниэҕэ Николай Матаннанов. Уйбаан Степанов 2005 сыллаах толору 21 сааһыгар сылдьар Хатас Хомпорун хотойо иккис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кыттыыны ыла сылдьар. Кини былырыын Бу тааһы төртөн биир метрэ 5 сантиметр илдьибитэ. Уонна дьэ күүстээх-уохтаах Уйбаан Степанов хаамыытын саҕалаата. Бүгүҥҥү күрэскэ кини 11 миэстэҕэ алта көрөн түмүгүнэн биэһэн алта кыайыы оскуолаах. Үс төгүл үскэ 11-ис, тутум эргииригэр онус, мас тардыһыытыгар төрдүс. Оҕунан ытыыга 13, сүүрүүгэ 11-ис, хапсаҕайга сэттис буолбут Уйбаан Степанов төрдөн миэтэрэни аһары түстэ. Уонна сэттэ көрүҥү түмүктээн иккис сылын субуруччу Дьокуускай чиэһин Дыгын оонньуутугар дорҕоонноохтук ааттаппытынан эдэркээн Уйбаан Степановка дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин доҕоттоор! Төртөн биир метрэ 74 сантиметры баран бэйэтин тус олоҕор көрдөрүүтүн бу тааска 24 сантиметрынан тупсарда Уйбаан Степанов. Николай Матаннанов билигин төрдүс миэстэҕэ төртөн биир кыайыы оскуола. Ол курдук үс төгүл үскэ 33 метрэ 23 сантиметр олохтоон төрдүс, тутум эргииригэр 60 эргиири олохтоон алтыс, мас тардыһыыга эрэллээхтик бастакы, оҕунан ытыыга 11-ис, сүүрүүгэ 13-үс, хапсаҕайга алтыс буолан төртөн биир кыайыы оскуолаах Николай Матаннанов. Бу тааһы кытары Николай Матаннанов былырыын көрсүһэн турардаах. Аҕон үс метрэ сүүрбэ сантиметры барбыта. Онтон билигин инники күөҥҥэ аҕон сэттэ, аҕон алта сантиметры метрэни илдьибит ыччаттардаахпыт. Аҕон сэттэ метрэ 36 сантиметрыттан Ариан Мэрин инникигэр, иккискэ Алексей Соколов 16 метрэ сантиметрыттан уонна үһүскэ 83 метрэни илдьэн Тимофей Большаков иһэллэр. Алта боотур хаамара хаалла. Николай Матаннанов ыалдьааччылара дьэ билигин уолгутугар күүс-көмө өйөбүл буола хотуннаада. Кини үһүс иһэр Байбал Друзьяновтан атырыыба Баара-суоҕа үс очуку. Николай Матаннанов олус сырыытын кыттарыгар кыттар бырааба бастакы сүүмэрдиир күрэххэ биээн аҕыс боотур кыттыбытыгар биээн сэттэтин кэннигэр хаалларан эрэллээхтик бастаан ылбыта. Биээн миэтэрэни холкутук илдьэн 100 миэтэрэни кыҥаабытынан барда. 60 метрэни иттэ. 70 метрэ. 80 метрэ. 90 метрэ. Уонна дьэ Николай Матаннанов кыратык сынньалаҥ ылан тыынын тэҥниир. Кини хайдах курдук хаста төхтөрүйэн таһаарарын билэбит, хайдах кыайыыга дьулуурдааҕын билэбит. Бу тааһы көтөҕүүгэ Сахабыт сирин бастыҥ көрдөрүүтэ 105 метрэ. Үс сыл анараа өттүгэр Дьулустан Ноговицын олохтоон турар. Ол ону истэн Николай Матаннанов 110 метраҕа кэллэ, доҕоттор! 120 метраҕа аһара түстэ Николай Матаннанов! 130 метр түмүктэн онус тыгынан этэҥҥэ кыттан сэттэ көрүҥү түмүктээтэ саха төрүт көрүҥэ атах оонньуутугар саха дэгит күрэһигэр хотугу дэгит күрэскэ спорт маастара Таатта талыыччыта Николай Матаннанов! Уонна Николай Матаннанов көрдөрүүтэ 130 метрэ 13 сантиметр. Байбал Борузяров 1993 сыллаахха Чурапчы сылан Хеленэтигэр күн сирин көрбүтэ. Кини билигин алта көрүҥ түмүгүнэн алтыс кыттыытыгар 38 кыайыы школаах үһүскэ иһэр. Үс төгүл үс көрүҥэр 32 метр 70 сантиметры олохтоон алтыс, тутум эргииригэр биээн аҕыс эргиири олохтоон ахсыс, мас тардыһыытыгар бэһис, оҕунан ытыыга биээн аҕыс очкону олохтоон тус бэйэтин көрдөрүүтүн тупсаран иккис. Биээн аҕыс секунда 37 хотойу олохтоон 12 буолла сүүрүүгэ уонна хапсаҕайга кини бэһис миэстэлэннэ. 38 кыайыы школаах үскээр Байбал Друзьянов. Мас тардыытыгар 2 сүүрбэ сыллаах республика чөмпүйүөнэ. 2 сүүрбэ сыллаах Манчаары оонньууларын мас тардыыга үрүҥ көмүс призера. Мас тардыыга Саха сирин спордун маастара. Саха дэгит күрэһин спордун маастара. Тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа икки төгүллээх призера. Бүгүн оонньуутугар алтыс төгүлүн кыттар. Республика 2 сүүрбэ сыллаах призера. Манчаары оонньууларын Саха дэгит күрэһигэр бэс көрүҥ түмүгүнэн Николай Матаннанов Иннокентий Колесов кэннилэриттэн боруонсаны кэппит Чурапчы чулуута Боотур спортивнай клубтан Байбал Друзьянов. Дьэ билигин киниэхэ сыал-сорук Николай Матаннанова аһары түһүүгэ турар 60 метрени барда. Байбал Друзьянов Чурапчы. Байбал Друзьянов билигин хаһааҥҥытааҕар даҕаны көрөөччү өйөбүлэ наада. Норуот күүһэ өйө анаата барыта түмүлүннэҕинэ Байбал Друзьянов алтыс дыгыныгар үс бастыҥ боотуруйугар киириэн сөп. Чурапчылар ханна баарбытый? Байбал Друзьянов үстэн тохторуйан тааһын тыһыгар бараҕан баҕарталыр. Күүстээх ис турукка киирэ турар. Дьэ доҕоттор, Байбал тыһыгар таһаарда уонна хааман барда. 80 метраны ааны тыһан 90 метраҕа чугаһатта. Уонна алтыс төгүлүн төгүл оонньуутугар кыттан ситиһиилээхтик этэҥҥэ сэттэ көрүҥү түмүктээтэ Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов! Байбал Друзьянов көрдөрүүтэ 91 метрэ 13 сантиметр. Мастардыга Яков Дмитриев бэлэмнээммит билин до конца ыйдьа турабыт. Өссө биир бүтэ көрүмүн хаалла, үс очко хаалан иһэр. Билин отой бэйэм күрэхтэһээдэр киирбит. Аҥаардас көр закулисьеҕа тутум кэнниттэн тахаллар, атахтара маннык. Вообще көрө-көрө айа, өссө хайдах киирсэллэр өйдөөппүн. Яков Дмитриев Кэбээйи кынаттаах кылыыһыта алта көрүҥ кэннэ сүүрбэҕис кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ иһэр. 35 миэтэрэ 94 сантиметр көрдөрүүлээх үс төгүл үс көрүҥэр бастакы, тутум эргииригэр 57 эргиир көрдөрүүлээх тохсус, мас тардыһыыга иккис, оҕунан ытыыга 49 кыайыы очколаах үһүс, сүүрүүгэ Биэһэн алта күндэх уонус суода көрдөрүүлээх тохсус, хапсаҕайга төрдүс буолан 28 кыайыы очколаах Яков Дмитриев. Яков бутааһы кытары үһүс билсиһиитэ буолар. Кини былырыын 82 метрэ 48 сантиметра баран төрдүс миэстэ буолбута. Кэбээйи кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев ыалдьааччылара ханна бааргытай? Яков Дмитриев быйыл кыттыбын сүүрбэ саха дэгит күрэһин республика чемпиона. Чемпион кубогын призера. Бастакы сүүмэрдиир күрэххэ иккис буолан төрдүс төгүлүн Дыгын оонньуутун түһүлгэтигэр кыттар быраабы ылбыта. Дьара уонна Яков Дмитриев 60 метраҕа кэллэ. Сэттэ он метраҕа сынньаланылла. Атах оонньуутугар саха сирин төрт төгүллээх Аар Дархана. Дыгын оонньуутугар түөттэ кыттарыттан түөрдүөннэригэр үс төгүл үс көрүҥэр иннин биэрбэтэх Кэбээйи кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев иккис төгүлүн төхтөрүйэн тааһы түһүгэр быраҕан иннин диэки кимэн киирэн бара турда. Кини иннигэр 80 миэтэрэ кэллэ. 80 миэтэрэ баар. Дьэ уонна кини секунданнара, бииргэ төрөөбүт балтыта, тус тренера Егор Филиппов күүскэ иннин диэки кымньыылыыллар. Кыайыы барыта кини илиитигэр баар. Ону барытын өйдүүр Яков Дмитриев. 81 метраҕа кэллэ. Аҕам биир метраҕа Яков Дмитриев сынньанар. Кини былырыын аҕам икки метрэ төрдөн аҕа барбыта пыллаҕа билиэххэ барбытын көрүөхпүт. Уонна Кэбээйи кынаттаах кылыыта төрдүс төгүлүн үс хатыҥ ытык сиригэр Дыгын оонньуутугар этэҥҥэ түмүктээбитинэн өйөбүл бүтүн биллэриэххэйин доҕоттор! Кэбээйи кынаттаах кылыыта Яков Дмитриев! Көрдөрүүтэ 12 метрэ 107 сантиметр. Дьараттан Алексей Козлов бүгүн оонньуутун призера буола сылдьыбыт Усуйаана күүстээх-уохтаах бухатыыра тааһы бэлэмниир. Оччотооҕу кини 116 киилэлээх тааһы көтөҕөрө буоллаҕына да билигин 132 киилэлээх тааһы олус уратытык илдьиэтэ Алексей Козлов. Дьараттан Алексей Козлов бүгүн оонньуутун призера буола сылдьыбыт Усуйаана күүстээх-уохтаах бухатыыра тааһы бэлэмниир. Оччотооҕу кини 116 киилэлээх тааһы көтөҕөрө буоллаҕына дьэ билигин 132 киилэлээх тааһы олус уратытык илдьиэтэ Алексей Козлов. Айсен Семенов 132 киилэлээх тааһы кытары аан маннайга билсиитэ доҕоттоор. Кини бэһис төгүлүн Дыгын оонньуутугар кытта сылдьар. Бүтэһигин үс хатыҥ түһүлгэтигэр 223 сыллаахха кыттыыны ылбыта. Айсен Семенов үс сыллаах тохтобул кэнниттэн кэлэн, хапсаҕайын түһүлгэтигэр боруонсаны ылан, түмүктүүр үһүс кыттааччынан баран иһэр. Уус Алдан Лөгөйүттэн тардыылаах, Өлөөн Дьалинда дьоһуннаах ыччата күүстээх-уохтаах Айсен Сэмэнэп 4 метраҕа кэллэ. Тоҕус томтор тоҕус көрүҥүн кэннэ 2 123 сыллаахха үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Ону тэҥинэн кини 2 125 сылла Бүлүү Боотурун Үһүс миэстэлээҕэ мас тардыһыыга 2019 сылла республика чөмпүйүөнэ, Россия призера, мас тардыһыыта Россия Саха эрэ спордун маастара, хапсаҕай көрүҥэр Саха эрэ спордун маастара, 2018 сыллаах хапсаҕай Петр Еремеевич Алексеев аатынан чемпионатын боруонса призера, Манчаары оонньууларын мас тардыһыыга боруонса призера, Манчаары оонньууларыгар бэрт кыранан боруонса мэдээлгэ хапсаҕай түһүлгэтигэр киирбэтэҕэ. Роберт Сидоров каһылыттаран кини 221 сыллаах Манчаары хапсаҕайга биэс бастыҥ бөҕөһүнүйэ киирбит күүстээх-уохтаах Айсен Сэмэнэп. Дьонтон бу боотурдарга барыларыгар билигин көрөөччү өйөбүлэ олус наадалаах. Айсен Сэмэнэп иккис төгүлүн тохторуйан өрө баһан таһааран биэһин миэтэрэҕэ кэллэ. Дьэрэ Айсен Сэмэнэп 60 метраҕа чугаһатан сынньанар. Кини билигин Дэгит спортивнай клуба төрүттээн Бэйэтин биир санаалаахтарын, бэйэтин тула мунньан күүскэ эрчиллиилэри ааһар. Этэргэ дылы нууччалыыттахха играющий тренер. Кини икки иитиллээччитэ Александр Пшенников уонна Алексей Сазонов быйылгы Дыгын оонньуутугар ситиһиилээхтик кытыннылар. Дэрэ уонна Айсен Семенов бэһис төгүлүн Дыгын оонньуутун түһүлгэтигэр ситиһиилээхтик сэттэ көрүҥү түмүктээбитинэн эҕэрдэбитин биллэрэн ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйиҥ! Тааһы көтөҕүүгэ икки боотур хаалла. Артем Дьяконов ыҥырыллар, бэлэмнэнэр Юрий Копырин. Аамай долгуйар Руслан был, Руслан быһылаах. Долгуйан була. Кебеде. Артем Дьяконов Кэбээйи Лүксүгүнэ. 22 саастаах Артем Дьяконов алта көрүҥ кэннэ 25 кыайыы школаах инники көҥнөһөр. Ол курдук кини үс төгүл үс көрүҥэр 35 метр 11 сантиметры түһэн, бэйэтин тус рекордун олохтоон иккис миэстэ буолар. Тутум эргииригэр 64 эргиир көрдөрүүлээх үһүс, мас тардыһыыга онус, оҕунан ытыыга түөртэн алта школалан бэһис, сүүрүүгэ биэһэн биэс секунда 73 сотайы көрдөрөн үһүс, хапсаҕайга иккис буола 25 кыайыы школа. Яков Дмитриевтан кини атырыыба үс очко. Нэрэ сүрдээх эппиэттээх Артем Дьяконов. Артем Дьяконов. Билигин барыта киниттэн тутулуктаах. Эпикэ дьылҕата бэйэтин илиитигэр. 30 юбилейдаах оонньуу үрүҥ көмүс призера. Бүгүн оонньуутугар төрдүс төгүлүн сурахтанар Артем Дьяконов иннинде киһинэн барда. Үгүһү элбэҕи эппэккэ кини хайдах хаамарын, кини тааһа хайдах көһөрөрүн көрүөххэ. Бу тааһы кытары Артем Дьяконов үһүс сылын билсэ сылдьар. Артем Дьяконов бу тааһы былырыын 73 метрэ 21 сантиметры үрдэн бу тааска бэйэтин тус көрдөрүүтүн олохтообута 60 метрэ кэллэ. 70 метрэ баар. Кини билигин оттон оонньо сүүс Аҕыс метрға сыннанан, чэнигэр доҕоттор, Артем Дьяконов хаамтаран барар. Уонна Артем Дьяконов сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээбитинэн өйөбүлбүтүн, эҕэрдэбитин биллэрэн ытыс таһан бэлэхтиэххэйиҥ! Чаныгара доҕоттоор, өйүөххэйин эрэ! Чурапчы чулуута, хапсаҕай көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа Төлөй Боотур Юна спортивнай клубтан Уус Алдантан тардыылаах Чурапчы чулуута Юрий Копырины! Юрий Кыдылчык сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Аан маҥнайгытын Тыгын оонньуутугар сүрэхтэнэ сылдьар. Саха дэгит күрэһигэр 2023 сыллаах өрөспүүбүлүкэ Алексей Соколов, Артем Дьяконов кэннилэриттэн боруонсаны кэппит Юрий Копырин! Чурапчылар ханна баарбытый? Төлөй Боотур аан маҥнайгытын 132 киилэлээх таһааргытта билсиһиитэ иннигэр биэ миэтэрэ турар. Оннуттан манна хаһааҥҥы даҕаны көрөөччү өйөбүлэ наада. Юрий Копырин иккис төгүл тохторуйан таһаа көтөҕөн таһааран пен миэтинэҕэ кэллэ доҕоттор! Уонна Уус Алдантан тардыылаах Чурапчы чулуута Юрий Копырин сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээн Дыгын оонньуутугар сүрэхтэниитэ этэҥҥэ түмүктэммитинэн ытыс дохсунтааҕы бэлэхтиэх хайаан хапсаҕай муҥутуур кыайыылааҕа Юрий Копыринҥа! Юрий Копырин Копырина лопачы Бэһэллибра! Уонна уолга инникитин ситиһиини баҕарар хайын! Үс сүүрэптиир күрэххэ үс буолан, Чурапчы уонна Уус Алдан аатын дорҕоонноохтук 31 төгүлүн ыытыллыбыт Дыгын оонньуутугар ааттаппытынан, сүрэхтэниитэ этэҥҥэ ааспытынан. итигэн ойуулар эти. Олох атын эбит. Просто көрөктии кутуппатах. Олох атын настройда халиха надо эбит. Хадара күүппүтүн курдук буолла ду? Били представляйдаабытын курдук. Табаста ыарахан ата. Стыгын результат табын бадагам. Төбө төбө өлөтө тиийбэт. Чугас эбит да? Психологический Чугас эбит чемпионство. Менталитетым тиийбэтэ кыратык. Чемпионский менталитет именно. Оннукка бэлэмэ оҕойпун. Дьону хачайдыгын бу. Чэ, үчө байт. Сүдээҕин үрдүм, үчө байта кыттыбыккар. Онон тэһиил эйигин эмиэ күтэй буолла отборочнайдарга. Да. Баабыр. Ариан мэрин элбэх элбэх олус элбэх поклонниктардаах. Били отборочнайга наһаа үчүгэйдик кыайан. Түһэн ба. Сэрэ. Сэрэ, мин мэринтэн интервью лайхем эрэ. Чэ, хайдах эбитейдигин ойуулар диэн? Таһыма машина эбит. А так кыайхайын эбит чүсүдары. Чугас курдук та? Чугас эбит, вообще чугас. Ханнык көрүҥнэргэр били маннык өссө биир үлэххэ наада эбит диэҥҥин биллигини? Охпор кырдык бэйбин психологически кыайбадым. Тухпар эмиэ, ыстаныыбар эмиэ өссө эбиэххэ маска эмиэ барытыгар үлэлиэххэ наада. Хаамай кыйбытын хапсаҕайга дии ыныркуһаны ваши детские ошибки. Хапсаҕай диэн ыннык буолла дии. Хайдах даҕаны хотторбутун иһин иһин биир абала. Маны көмөтүн болорохтуум хуата бэйэн охторум этеген дии. Эһиил өссө күскэбиллээн өссө туохтук кэлэхпит. Онно паба. Тугу саҥанар идиҥ бэйэҕэ? Тугу хатыр эйиппин, тугу билэр эйиппин? Манна кыахтааҕа эбиппин диэтигини. Ата барыта эмиир туох этэ биллэр этэ примерно хада буолара анна атан атай хорох тухтарга бэйэм тухпун бэйэбин кыйбаккабын өссө сүрдүк кисибэтим диэхэ элбэх моменнарга кыйбадым бэйэбин Онтон отборочный составыттан манна атын состав буоллаҕа дии. Уолаттарга туох диэн этэй? Уолаттар красавчиктар диэм этэ биир Бары үчүгэйдэр. Барыларыгар махтал. Үчүгэй тыҥаһаннаах киһи. Эн олоҕуҥ кэрчигэ отборочнайга диэри, һэ? Уонна отборочнай кэнниттэн бүгүҥҥү күҥҥэ диэри хайдах эн олоҕуҥ уларыйданый? Элбэх болҕомто, да? Элбэх предложениелар. Дьон биһирэбилэ кэлэрэ. Сүрдээҕин отборочнай кэннэ. Потом өссө дальше липа. Все только начинается. Де. Хаҥар аргоннаах битте. Чара бес таттыһытыккар. Варианга өссө Кирен хаалбыт. Кирен хаалбыт. Аныска Арианга сезоҥҥа миэстэ үчүгэйдик киирсэрэ баар. Эҕэрдэлиибит. Наһаа үчүгэй тыастар диэ. Эҕэрдэ буолуохтун эмиэ өссө биир бэһис да? Бэс. Бэһис тыгын эмиэ түмүктэммитинэн хайдах сыаналыыгыный кыттыгын? Олох куһаамма. Олох хаан даҕаны маннык буолуо диэн аҕата. Таамай бу кыттыбыт дыгыннарбыттан олох саамай үчүгэй форма сылдьыбытым дьиҥинэн. Ата иһин биир эчэйиилэрим бааллар этэ. Ол онтугаларым иһин биир мэһэйдээтилэр. Ол дьиҥинэн ол да эчэйиилээх даҕаны дьиҥинэн ол үрдүк үктэлгэ тахсыахпын эбэтэ. Онон ыстаныыттан аҕалаан ыстаныыбар 100 бырыһыан баша сатаан ыстамматым. Хэтти онин бырыһыан ыстанным даа. Эрээри тэһин үөһээ бээскэ арыттым. Разножкалыам диэн куттанан дуу эбэтэр хайдахты? Сир оллур боллур да. Онно хайаабатым. Тэһин бикки ыһыллар Эттэн ол да иһин нормально бар. Тутумум баашая барбата. Соһуйдум. Маспар спокойно миэстэлиэхтээҕим. Бэйэм көрүҥмэр. Тардан ылалабын тарбаҕым ыытаар. Тугул баашая. Чугаар. Охпор бүтэһик буоллум баашая. Туох оҕуста дии санаатыгыный? Охпор бу кэлээри ыртахпына бүтэһик дьарыкпар тетивам быстаабыта. Оо, хата бу көрө знак курдук тутуйду. Башы тетивам быстыны запасной мох. Маны куораттан куоракка хаҥанан оттоммутум. Онно ити туохпун үчүгэй булбатым баалаах. Хата мистический баар ти. Дьикти, жестко мэһэй баҕата буолла. Оттон маннык ол быраас буолар диэмин хаттар эспер хайыһан аалдым. Тэ үчүгэйгэ нидии сылдьыбытым. Дьикти эбит ээ. Ото манна хадда эрэ үөһэ араҥалар диэххэ дуу, көстүбэт күүстэр эмиэ кэлэннэр киирсэллэр диэҥҥин оннук итэҕэйэҕин дуу? Главное бэйэҕэр итэҕэл наада. О, итэҕэй. Но. Оннук бэйэҥ итэҕэйэр. Таким билэрим. Оннук же форма дьутун эттэ бааш. Сүүрүгэр соһуйа аллым дьэ. Ким да ох диэн аабытым баша. Бэйэм баран иһэбин диэн аабытым бутта. Anta чи бүтэһик поворот почти 90 градус дии. Онно кэлэммин скоростпун бараҕар истэхпинэ пу жестко тахан кэллэбит Руслан. Уже күп-кыра хаалбыта, хатаан хиппэкким уже. Соһуйаалым. Саҥа киирбит уолаттар эдэрдэр хайдахтар эбитий? Ээ, үчүгэй да бэйэм үчүгэй буолан иһин бир отбор ааһан киирдэхтэрэ. Ити Руслан, Руслан олох 19 саастаах оҕо тааччы сотору ашы буолан хаалан турар оҕула. Олох жесткай. Э таа бастыгытын көтөхтө. Хайта 10 метр. Хас хайта 10 хаһар этте дии. Ой ди. Мен бастыгыбын 5 метр дьиибин. 6 метр дьиибин. А билигин ардах түстэ, тохтооллайыммыта. Баран истэхпинэ илиимин чэй ааллыы, маннык сөллө ааллыы. Ол иһин ити эрдэ бааларын ааллым. Онтон маннык тутан бараарыммытым, аны тааһым жестко маннык аллараа түһэ ааллабыта. Эмиэ сүрдүк баббакаабын олорон көннөстөн баммын. Иккистээн турарбар уже туох баа сэниэ бөҕө бараатым. Үчүгдүк баббатым. Хапсаҕайбар эмиэ ити үһүс куруппар капырыммын хамсаныы бэйэтэ буолла дии. Онно эмиэ мин өттүгэр булаал тиһиккэ булаалын хэпэтэ булла эмиэ. Хата кимнэ хата кыныктыыта хотордох хотторобутун хотордохпут дэ. Ата бу үөрэ мичээрдии турарын хата үөрдэр киһини били уолаттар үгүстэрэ хомойон хаалаллар, кэлиэ хаалаллар, олох сирэйдэрэ түһэн хаалар, били эйлары баттанан уонна тугу да хаҥарбат буолаады. Киһи интервьюла кэллэҕинэ эбикэ хаҥарбата даҕаны эйиэхэ маннык эпикэликин көҕүстээхтик ылынаргар эйиэхэ эмиэ убаастабыл диэбит курдук. Таха хайаатаам уже. Марын тырыттан хайаамам ыттаам. Кыра баар этэ дии. Конечно. Ох кэнниттэн ол башы ханаан түһаабыта. Анта эжаҕайдах бачча сылы уһа дьарытынан бараммын диэммин. Тэй мэхэддикин бу бу була хин олор пакым баата. Эһиил эмиэ бастакы отборга кэлэбит. Эбиэт. Баабыт. Не саун до конца. Хин биир результат көрдөрүөхпүн наада хайаан даҕаны. Кыайыахха кыайыахха башы реально. Но былырыыҥҥыттан жестко мүччү тутаадьым. Бу икки сыла жестко мүччү туттум башы. Сүббэкки сыллааххын үчүгэй форма киирээдьибитим онно хана да киирсибэккэбин кэлэн киирсибитим буолла башы олох атын буолуохтаах этэ. Былырыын Былырыыҥҥыттан хана да киирсибэккэ кииристим. Бу икки сылга дьиҥинэ олох атын көрдөрүү буолуохтаах этэ. Туох эрэ кыратык хайыыр. Өссө да дьарыктан, өссө да бэлэмэ хоһуккун диир буолар. Тургутууну аастаххына биирдэ. Өссө да кыайыы кэлиэ диир буолалаах. Дьарыктанан, дьарыктанан эбэ баҕайда кыныппытай. Э, Борис Движков, күрэхтэһиини хаһыс миэстэнэн түмүктээтигиний? Алтыс баалаах тобу бэйэм секретарем ааҕыытына. Хайдах дыгынаастана эйиэхэ? Ыарахан, ыарахан дыгынааста. Төһө бэлэмнээх этигиний? Дьон ну иитэ хаста. Туругум олох үчүгэй этэ, бэлэм ынырык үчүгэй этэ. Олох уверенно сылдьыбытым. Онтон икки неделя анараа өттүгэр бу бицепс бедра өлөрөн биспитим. Бицепс бедра өлөрөн биспитим. Хайа түгүн? Хаҥас өттүм. Онтон эти ыстаныыга бастыгыр ыстаныы бар аразы биллэрбитэ. Онуттан эн биир олох до конца түмүктүөхтаахпын диэммин киссэммин хата этэҥҥэ түмүктээдибит улахан улаханнык хайаабата хата эшэйбэтэ. Ол иһин даҕаны хырайыҥ хуохти да. Вообще реально былырыыҥы Борис Онура токуйдуу сылдьабыт. Аны өтте. Мен туохтан инниге дибине. Былырыын вообще этиҥ ди. Ыта сылдьар этиҥ, хаһыты сылдьар этиҥ, көрдүү сылдьар этиҥ. Билигин уукта илик дибине. Тукайым онно өздер эбитти. Аа, сөп сөп. Титулу көмүскүү төһөр эбити. Оттон не улаханнык эппиэтинэскэ алаһараабатым бэ. То эрдэттэн оннук настройкалаатым. Биир эппиэт ки эппиэтинэскэ киирдээнэ ата элита ата бааллан хаалааччы. Ол иһин оннук оннук тохтаах настройдаах киирбитим. Онно барыта табылынна дигинэ. Дигинэ еще барта баран испитэ. Ин иккис күҥҥэ иһин камбыктыахха хэпэтэ. Туох баарыта. Аны кыргый туохтар эмиэ хайаатылар. Туох соһуттаный эйигин бу дыгынтан? Эбэтэр ким соһуттаный? Ата былырын эти пьедесталга туран кыйыпын кэннэ пьедесталга туран Артемнуун турбут Артем иккис месяц туран мин чемпионнай. Онно иккен эҕэрдэлэспиппит, онно ата эһиил олох Мана тахыахха наада диэн эппитим киниэхэ. Онно хата уол быйыл таҕыста, онно уолу эҕэрдэлиибин Артему. Молодец. Так, үһүс миэстэ буолла, иккис миэстэ буолла, онно бастаата. Уол үчүгэйдик хайаата экэрэтте. Онно чемпион буолбутун эҕэрдэлиибин. Онтон онно соһуйбутум диэн ата мас тардыыга мин бэйэм көрүммэр үс өрө куруктаатым. Онтон соһуйа дьон. Маспар дигэнэн олох эрэллээх этим дигинэн. Бу эн үөлээннээхтэриҥ диэххэ да, түөрт уолаттар киирэн кииристилэр. Эн кинилэри кытта киирсэҥҥин аастаҕыҥ дии. Барыларын үчүгэйдик билэрим буолуо, эрэйдэхпинэ. Уонна ханна эрэ маннык ымсыы баар дуу? Кыйдым хайдары. Мин эмиэ сылдьыахпын эбэтэ диэммин кыратык хайаатым. Баһа долгуйбутум аҕай киирэллэрин көрө-көрөбүн. Ааппын ааттатыахпын баҕарбытым бэйэм ааппын итиннэ. Олох сүүрэн кэлэллэригэр онно бэйэм ааппын ааттыы ааттыыбын испэр олох бу сылдьабын бу сүүрэн киирдим дии диибин холуу-холуубун. Тоһоруйан быһылга жеребьевкаларыгар бардыга сырыттым. Уолаттар харахтарын хэрийдэрин харахтарын көрөөрүбүн. Тугу чувствуйдуулларын, хайыылларын. То бэйэм эми кыратык иҥэринээрибин, материальнай туохпун сайыннараарыбын, өссө бии киллэстээрибин. Эһиил өссө күүстээх күүстээхтик дьарыктанаммын кэлиэм бу кыйыга диэммин. Эн эрэ буолбакка тон дыгыҥҥа отборга киирбэтэх уолаттар бары никтиэн ханыыллар бо дии. Олары кэлбэх киһи, рос кэлбэхпит бэйэ. Быйыл отон Почти аҕуһуон ыйын киһи баар буолаах уол, эдэр уол. Билигин бу уолтары таһынан аҕуһан киһи бар да. Ону курдук буолуохтаах мин өйдө аахпыппынан. Ол киһи барыта кыһыйаһыртахтара дии. Биһиги манна сылдьыа этибит, сылдьыахпыт, өссө даҕаны эрэл кыымын үөскэтэллэр быһын биир. Бары, бары дьарыктанабыт. Дыгыны көрөҥҥүн төһө эн эбии кынаттан дыгыны дьарыкка дьулууруҥ төһө улааттаный? Өссө күүһүрдэ мин баҕаһанаам. Бу манна бу уолаттарга үлэлэстим дии. Атын Айсен Семенов командатыгар туоһулаан үлэлээтэҕим дии. Но тэһин биир бэйэм уолаттарбар күүскэ ыарыйдым, балийдаатым. Атын үчүгэй уолаттар кыл үмүччү. Үчүгэй баайа киирсии, үчүгэй баайа аура атын маайа олох. Аҥардас манна кытталлара уже честь манна уолаттар кыттан киирэллэрэ. Хайдахтаах күүстээх дьарык ааһаллар уолаттар. Хата ааһабыт бары тэҥҥэ. Хайдахтаах үлэлиибит, дьиэ кэргэннэрэ эмиэ хайдах өйдүүллэрэ, ол эмиэ иһин биир элбэх булла. Үлэлээхтэр бары тем более өссө. Онтугаттара өс кэлбэҕэ этэр булла. Манна кэлэн кыттыбыттара. Дьоннор боростуой байдык ханыыллар. Оннук киһи элбэх. Мээнэ кэлэн хайан кыттыбаккын дииллэр холобура. Оннук буолбат буллаҕа дии. Оны ити убайдар бааллар диэн. Айсен Семенов уонна Николай Матаннанов ыйын мөлтөх баҕайы хаҥараллар. Куһаҕан кыһылаах баҕайы ити туораттан сылдьар дьоннор. Хайдахтаах үлэни манна биэрэллэр, хайдах көлөһүннэрин тохпуттара. Туоттарын кыратык көннөрөллөрө буоллар үчүгэй буолуо. То кинилэр билбэттэр буллаа дии. Легендалар ба? Легендалар, аха. Үчүгэй, үчүгэй күрэхтиһи ааста. Чиэһинэй, хата травмаламмата буолар ким даҕаны үчүгэй диэн. Уолаттарга барыларыгар махтал бу үчүгэй баай Миэхэ өссө кынат эрэл кыымын биэрбиттэрин хайдара киһи кыттыан сөбүн, хайдах гынан кыттыах сөбүн. Үчүгэй баайа күрэхтиһи ааста. Уолаттарга балан махтал, манна күрэхтэһэн кэлбит уолаттарга бүгүн. Артем саҥатаҥ этэ олох үчүгэйбит. Барын интервьюте лаар ревьютен диэбит. Аны ону кэрдиэ бэлэмнэнним диэтиҥ да? Бэлэм, кыралаан бэлэмнэнним. Арай Макс кэлэригэр хайдах туох киирбинэ кыратык хайаатым ата. Ну, баар мин умнан баран хаалыы диэн алдым. Э, уоппа хатыт. Эн ыйыппыккар мин ээхтиэн бараммын эпикалы эргийбэт буоллаҕым дии. Чэй дэҥҥэ атта. Чэситиги. Хайдах эбитийдигин? Ураты атын көккөрөхтиин ураты атмосферата аура уопсайынан барыта. Хас месте болдугуный? 12 месте болду. Эти тааһы үрдээх ыраах эттиҥ хас метр эттигини? Хэттон хас эрэ диэтэ. Хэттон үстү. Хэттон. Уонна хас месте болдуң тааскар? Ахсыс быһыла. Уонна билигин сааһыҥ 19 бата. 19. Билигин өссө халыҥ аадаххана өссө эбих хөп буоллаҕа дии. Өссө эбих хөп. Ыйааным тиийбэт, күүс тиийбэт. Аны оҥоруохха хөп дигин. Хаһы ыйааның? Хэттон аас. Это хин нормально дигине. Хэттон аас сен күрэхтэһэр ыйаан дии. Маша тиийбэт. А, маша тиийбэт. Уонна дыгын аураты маннык өссө биирдэ маннык туоһулаан этэрэ. Кыратык атмосфера тиэрдэ таарыйа диэбит курдук. Ураты атта атын атын көөрөхтии курдук буолар баары эйигин өйүүллэр ааккын хаһаатыыллар аурата Хадэр икки түргэн икки түргэн маадыга хаалды курдук да аха түргэн маадыга ааста Түү курдук да хадэрэ Түүл курдук буолар мечта Ырахана Ыраханаң толбутунан эҕэрдэлиибит. Мана да аныгыска сборочнайдарга эйин көрөхпүпа. Эргэ Хименептен билигин интервью ылыам икки күн күрэхтэһии түмүгүнэн Дыгын оонньуута хайдах аастыный, отборочнай уопсайынан бу сыллааҕы сезон хайдах түмүктэнэний диэн ыйытыахпын баҕарбытым. Ону табаарыһым куолаһын истэн бараммын чэ бэҕэ ыйыппат эбиппин диэтим дии санаатым уонна бу уолаттар бу маннык бэриниилээхтик икки күнү быһа комментируйдаан үлэлээн выпуск устаннар көмөдөрө хайдах буоларын. Билигин Сергей иһитиннэри. Үтүө күнүнэн табаарыстар. Көмөйүм олох жестко бүттэ. Артем Дьяконов таайа диэн истэҕинэ, Артем Дьяконов диэн истэхпэ уотум улларбыт курдук олох. Бым, баралы. Оны şu бата хаңары турбутум дии. Оны аңары турбутум ээ. Эмиске баайы. Икки. Ыарахан, айка. Айар аҕай эбит онно маннык буоллаҕына. Иккиэн буолла бастаан Покровскийга республика чемпионатыгар буолбута маска. Онно үс күн субуручча тэйи. Онтон билигин манна буолла. Ата өссө биир үс таһырдьааммын тохтуу тохтуу таһырдьааммын. Тетсимаах хайдах бэҕэһээ күнү ааспытын кэпсиибин да кылгастык. Берген оонньууларын, Берген бот, Берген оонньууларын ыытар. Онтон буоллаана Дыгын оонньууларын ыытар. Онтон киэһэ ас сүдүтүө бара. Тутаны да араас ат сүдүтүө барбыта. Билигин эмиэ араас ат сүдүтүө барабыт. Бүгүн эмиэ ат сүдүтэ буолар, бүгүн мэр бирие буолар. Ну, уже ким Симак устарба, онда бириини да. Эн уже бүттээҥ диди. Мен бүттүм аа, мен бүттүм. Ото бүппүккүн уже колотканы ыйытахпыда. Ото туох ощущение баарый? Кылгас аҕыйах тылынан да. Аҕыйах тылынан та Артем достойно кыйда диэн этиэхпинэ 2 тыһыынча сүүрбэ үс, былырыын иккис, уонна быйыл достойно бастаата. Бытта. Оннук. Тэти курдук элбэҕи ыыппаппыт. Ону то уолаттар каналларыгар Хотой каналга эмиэ киирэҥҥит биэриилэрин көрөөрүн бу манна киирбэтэҕэ кинилэр эмиэ чобаты көрдөрдүлэр, кэпсииллэр. Кинилэр потолоктара били туох бүшө бу маннык хас бээлэр туспа изюминкалаахта ол изюминкалары мин өйдөөн көрбүтүм. Хас биирдии мин түһүмэх баран истэҕинэ кинилэр полный версиялары киирэр уонна хаамыытын иһин барыта маннык регалияларын кэпсииллэр, ханна барданый, манна тохтоотунуй диэн хаамыытынан кэпсииллэр. Онон эмиэ эһиги күрэҕи атын өттүттэн киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Хотой каналга эмиэ подпискаланан курутарын. Чамахта Макс улахан. Билигин биир интэриэһинэй сиэр майгыны көрдөрөбүт, көрөбүт. Драйвиттан 500 тыһыынча уу хаччыннан сертификаты ылар Артем Дьяконов куоластааһын түмүгүнэн. Газ. Айылаанна баран сынньанан кэлэригэр 300 тыһыынчалаах сертификат туттарыллар. Мантан ыла Дыгын оонньуута маннаар бу таһымтан түспэтин. Маннык курдук кэлэн көрө турдаххытына, телевизор нөҥүө, күөх экран нөҥүө дьоннорбут көрө турдахтарына, спонсордар кэлэ туруохтара, уолаттар, боотурдарбыт дьарыктара күүһүрэ туруоҕа. Уонна бу биһигитини саха омугун маннаар күүскэ түмэр бу күҥҥэ туох да суох. Инньэ гынан бу уолаттарбыттан көрдөһөбүн, боотурдарбыттан. Күрэххэ эрэ буолбатах, күннээҕи олоххутугар үтүө быһыыгытыгар күрэхтэһин. Дьоҥҥо холобур буолун, эдэр ыччат эһиги эйги көрдүн, уонна эһиитинээр күүстээх, эһиитинээр үчүгэй буолун. Бүгүн оонньуутугар хахалар бааргыт дуо? Уруй! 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 Маннык буолуохайын! Ол курдук Артем Дьяконовка Прогресс хааччахтаныллыбыт уопсастыбаттан үс мөлүйүөн суумалаах сертификат уонна ыстыха хампаанньаттан биир хостоох төртөн төрт квадратнай метр иэннээх город парке олорор комплекска квартираҕа сертификат туттарылынна. Оччо сенсация болар, а? Дыгынга хас кыттыгыный уонна хас мэдээлгиний? Та алтыс кыттым. Бастыгыбын меселестим, үсүгэр киирдим. Ол нето били эрдэ тоҕус сомторго кыттан үстэ бастаабытыҥ дии? Тоҕус сомторго үстэ кыйбытым, биирдэ үс буолбутум. Быйыл кырдьык тоҕус сомтордообутоон сөптөөх быһаарыныы битти. Урукку дьылларга наар кыттыбыт сыллар барнаар кыттаратым дии. Онно манна Олох халайан кэлэр этим. Түһэн эттэххэ. Тоҕус томтор көрүнэр айкалар була. Тоҕус көрүҥү быһа киирсэҕин онно. Бастыҥ суоба этим. Бэлэмнэнии бу сылга хайдах барданый? Эйэхэ төһө чэпчэкитик диэххэ дуу, орто ыарахан? Үсүтэн сүө бады барда хаһыҥытаар даҕаны профессиональнай подготовка яхаһап туохха да аралдьыйбакка. Уонна били туох диэн ыйытыахпын баҕарабыный? В денежном эквиваленте диэбит курдук ти киһи сылга бу бүтүн сезону көрөр буоллахпыт. Бастакы отбор, иккис, үһүс уонна бу дыгын кыттыытыгар киһи быһа холоон төһө үбү барырый, төһө үп ирдэнэрий? Суоттаан көрдөххө болнай буллаайа. Миллион аҥара минимум быһалаах. Примерно плюс-минус. Ол үксү Үс үтэ биир сыллааҕы туохха. Тэти отборочнайдаргар примерно сүүс иһинэн на подготовку барар. Иккигэ инде курдук. Аскар, витаминизациялар барар. Үс аска үксэ барар. Бите бүттү хаалышты. Кая бите бүтү хаал. Байбал ауратын тулуйбата быһа. Ата бүтэн эрэбин бу. Кыра хаалла. Аа, чэ уонна ыртыппаппыт баҕа санаан уонна махтал тылларгыт. Махтал тылларга өссө да баар бу Муҥутуур кыйылаахха дылы киисэбит баттан. Аныскы сезоҥҥа тоборга Оббогго хин би баагын ба. Баарбын ба. Дьэ, дьэ, дьэ киирдэхпит дьэ туохпутугар. Кондициябытыгар. Прайммытыгар. Прайм эра бада деске. Яков эҕэрдэлиибит. Сыралаах сыралаах үлэ түмүктэммитинэн да. Бу то биһи ЭФК оскуолаҕа игээ туттарар курдук ба дии. Бэлэмнэнэн, бэлэмнэнэн, дьарыктанан. Хайдах туох ханаалаах олороҕуный? Туох эрэ ыйааһын маннык санныгыттан түспүтүн курдук баар дуу? Аа, тан биир туох бу. Иккис миэстэдин үөрүү да баар, хомойуу да баар, иккитинэн буоллаады. Тан биир бүгүн үөрүү талабын ба. Үөрдүм, хайаатым, астанным, пьедестал үһэ таҕыстым диэн хайыы төрдүс буолуохпунуй диэммин. Барьер сүттэ. Та быйыл сүрдээх элбэх үлэни оҥордубут Тарик Потын, Егор Филипповтыын тренербин кытта. Сүрдээх эбиллибиккин Димаскарда. Барыларын соһуттуҥ дии. Сүрдээх туох бэһэ күстээх киһи буолбута. Ада кими үлэлээппити Иннокентий Федоровтын ыкса үлэлээтибит ол иһин хайаан син биир үлэбит түмүктээх буолла. Күүс өттүнэн сэмит эбиллии бар бу. Аны просто техникабын кырдык тураран биэрбитигэр олох үчүгэйдик кешами махтанахым бааран Былырыҥҥаттан эйигин көрөн баран Егор ылыстаҕа дии. Аа, таннык былырыҥҥыттан буоллаҕа былырыҥҥыттан Былырыҥҥы кэнниттэн. Ыкса, ыкса буоллаҕа. Ол инниттэн просто маннык туох курдук хайыыта консультация инди курдук. Сүбэ маттына. Сүбэ маттына маны хайааччы. Онтон былырыҥҥыттан була дьиннээхтии ылсан хайааммыт. Үлэлэстибит тренер быһыытынан сүрдээх үрдүк хайыр. Егор хайыр. Ото күһүҥҥүттэн оҕолору эмиэ дьарыктаан саҕалыахпыт диэн буолла. Ээ, сөп-сөп. Наһаа үчүгэй Эн уже бэйэҥ тренердаан да? Аа, тренердаан дии курдук. Көстүһүү единоборствоҕа били кыаттаран баран иккис буолар диэн били кырдьык кырдык абалаах оҕус дии. Аа, абалаах оҕус адаа. Ну, отону биһи өйдүүбүт. Онно бу маннык ханаҕа айан кэлэн олоргуттан биһи үөрэбит. Киэҥ көҕүстээх эбиккин диэн. Уонна туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу икки кэбээйилэр. Пьедесталга таҕыстыбыт. Дии? Аны улуус өттүттэн билигин өссө болҕомто өссө күһүрэрэ буолуо дии. Аа, билигин күүһүрүөхтээх ба. Күүһүрэр баһын биир кэбээлэр икки саха эрэр бастакы иккис миэстэ буолар диэн бу сүрдээх улахан көрдөрүү дии саныыбын. Онтон Николай эмиэ таһааран иһэр бу уолаттары. Аа, таһааран иһэр бу. Өссө да уолаттар бааллар, үчүгэй уолаттар. Өссө Алексей Вася киирбитэ буолан эмиэ туора буолуо этэ. Үчүгэй бу. Үөрэ көрө тустаахпыт. Уонна нууччалыы эттэххэ дии, желание диэн хайдара бассар курдук бу иккис буолан баран желаниең өссө күүһүрдэ да? Аа, күүһүрэр бу, биир өссө күүһүрэр бу. Ол өттүттэн эмиэ үөрэбин бу. Мотивациям сүппэт, бу баҕа санаам сүппэт, жаждам иһин биир баар буоллаҕа Ол иһин эмиэ ититтэн эмиэ үчүгэй курдук үчүгэйдик көрүөххэ сөп. Махтал, ситиһиилэри үчүгэй баатык билигин һынньанан, дуоһуйан восстановись гынарга баарабыт. Онтон дьарык эмиэ хотор хааланара буолуо да? Ду бу хайын тугунаный? Көрүөхпүт, былаанныахпыт. Дальше хайдах буоларын. Эһиэхэ махтал диэххин баран сылдьар дьон. Махтал. Улахан махтал. Махтал иһин махтал. Түби эһиги маннык күрэхтэһэргитин историяҕа хатыырбыт эмиэ чиэсти саныыбын. Биһи культурный феномен диэн бэйэм маннык хайыбын. Туох бу архив буолан хаалар бу уже. Кырдьан көрүөхпүт дии маннык кэм ааспыта диэн. Батта дии. Дьэ хайдах эбит Артем? Барыта бүттэ, түмүктэннэ. Дыгын кыайыылааҕа буолар. Хайдах эбитий? Дыгын кыайыылааҕа буолар дьол эбит. Олох. Отон Ыргышы ощущение. Киһи маннык кыайан эппэт ощущениелара. Бастаан итэҕэйбэтаам, били тааһы бырахпыппын кэннэ до конца илдьибэтим иккис буоллум быһылаах диэн санаабытым. Уолтарым сүүрэн кэлэн бараннар «Аа, кыйдыҥ» диэбиттэр. Эс Илюха кэлэн баран дии? Эс хайдах кыйдым? Дьиэбэтим диэн диэбит. Ох, ох, протоколу көрүөххэйин диэн, протоколу көрүөхпүн наада диэн маны санаабытым. Бар сыһытын, э, ох, кыйдыҥ, уже көтөҕөн киирэн барбыттарына, хараҕым уута кэлбитэ. Эс, неужели кыйдым да диэбит курдук. Ол кэннэ туохха ыҥырбыттара, били прямой эфирга. Чакайыгынан эҕэрдэ диэбиттэригэр дьон итэҕэйбитим хайдах. Аны протоколу өссө көрүөхпүн наада дии испэр баар. Ону протокол ытар аттыгар онно били үөһээ Дьяконов Артем диэн баар этэ. Онно биирдэ хана итэҕэйдим. Эмиэ иккис буолаалым диэн төбөбөр хайдара баар этэ. Үһүс буолаалым. Ону иһин биир маны эрэл кыыма баар этэ. Надежда умирает последней диэн маны итэҕэйэр этим. Оннуттан барыта төлөнүө, барыта купайся гыныа диэн до конца маннык итэҕэйбитим. То манна кыайыахха сөбүбүт диэн маннык бэйэбэр дакаастаатым. Олох сүрдээх улахан дириҥ турукка киирэ сылдьаргын көрдүм дии. Били маннык ханна эрэ били маннык чараас бобуотаххын хайдары иһирдьэ киирэн бэҕэр киирэ алан быһадьахан. Маннык фуу гынан быһадьахан. Били кэлэн иһэн чувствуйдугун дии. Көрөҕүн баттыбуоттары. Ээ чугу киһи чугаһаабат эппин диин. Өс оннук курдук сылдьыбытын Артем көрөбүн. Ээ чугаһаабат эппин. Тыыппат эппин, арадьыппат эппин диэн. Оннук дириҥ турукка киирэ сылдьаргын көрдүм. Уонна быдан сайдыбыккын, быдан ментально-психологически улааппыт эбиккин диэн бэлиэтээн көрдүм. Бу психологиятын хайдах кыайдыгыный? Холобура, манныкка ис баай дириҥҥэ киирэн баран киһи онно же куустаран кээһин сөп. Били ол эбэтэр хапсаҕайгар оҥоруоххун оҥорбоккун. Маскар долгуйаан ыытааһыаххын сөп диэбиккин. Ону хайдах аастыгыный? Туоссайынан быйыл арыычча атын подходтаах хайаатыбыт. Хас биирдии задачанан маннык киисэбит диэн буолбута. Хайаан даҕаны бастыыбын иин диэн санаабаххабын. Дьон тапталын да, дьон болҕомтотун эн маннык боростуой олоххо сылдьаҥҥын төһө чувствуйдаабыккыный? Эйигин төһө билэллэр ити уулуссаҕа, дьарыкка эйигин? А, туох бу дыгын иннинэ Уопсайынан аха. Уопсайынан. Отон уулуссаҕа дьоммун били кэлэн кэпсэтээччилэр, кэлэн дорооболоһооччулар, хаарскаа түһээччилэр. Бастака бастаан били үһүс буолбуппун кэннэ оннук буолбута. Онон хайда сыһыаннаһаный оннукка? Дьоннор кэлэн маннык билбэт дьонуҥ кэлэн диэбит А, отон бастаан биле соһуйар этим. Билэр дьонум быһылаах диэн. Баҕар умнан биспитим буолуо дьаһаныыр көрөм били көрөм бан турал турал дэбэбитин. Онтон бэйэм тигэлэн чугаһыгын инньэ курдук. Онтон били кэлин өйдөөммүн. Отон биир барыларын кытта көрсүтэбин. Көрсөбүт оннук хайаабаппын. Контрольнай дьарыгын эмиэ дойдугар буолла да? Үс көрүҥҥэ этэ примерно оннук контрольнай курдук оҥорбуппут. Дойдугар Кэбээги бара сылдьыбатаан? Бара сылдьыбытым. Маай ыйга, ыам ыйыгар баран сборданан кэлбитим. Уонна хаалбыт ыйга, июнь ыйга манна кэлэммин подводкаламмыппыт. Туох кистэлэҥскэй сбордааххытый Кэбээһилэр? Дьигинэ улахан туох ох булла. Онно цивилизацияттан маннык тэйэн именно дьарык хасыр да турабыт, чайдыыбыт, дьарыктанабыт кэлэн утуйабыт. Ол кэннэ эмиэ тахан дьарыктанабыт киирэн утуйабыт. Барыта оннук Ол иһин биһи киһи манна хомуллар аҕай. Онно дойдугар иһин сылдьаҕым, дойдуттан күүс ылаҕын. Билис тоҕо сүүрдэҕиҥ дии, бу быйыл рекорднай дыгын призовойданна дии. Ону төбөҕөр билигин батан олорор да ол сыыппаралар, ол наҕараадалар. Халааҕа олоробун. История киирбиттэн маннык дыгын чемпиона буолбуттан маннык астына олоробун. Так пока ханыы иликпин. Ол быдан суолталаах ба? Аа, ол быдан суолталаах. Урбан Бүлүүскэйдааҕытта Николай Дьаковтааҕытта тэҥҥэ тураҕыт. Тэҥҥэ турабыт. Ото кинилэр быдан үрдүктэр булаадь. Но маннык кинилэр кэккэлэригэр история хааллын. Эн фанаттаргар, маны ырба фанаттардаахын, һэ? Олорго эн баҕа санаан, махтал тылларын. Болельщиктарбар, фанаттарбар улаханнык махтанабын. Манна түһүлгэ кисэһэ дьоммун Хаддар хылайаары гыннахпын били хаһытаатахтарына ыҥырык сэниэ киирэр тахайдары. Маннык үчүгэй баа ощущение олин эһиэхэ наһаа күүскэ махтанабын эһэми маннык күүспэр күүс сэниэбэр сэниэ киллэрэҥҥит бу кыайдыбын диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон туох то көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ маннык бээтэр маннык сыал туруоргытыгар маннык баҕарабын. Чо киһи маннык ментальный да хайдар. Усайынан киһи хайдар маннык туох өттүнэн личность өттүнэн диэххэ хайдар уонна бу сыал ситиһэр диэн ыҥырык дьоллоох түгэн уонна оннук сылгытын ситиһэҥҥит дьоллоноргутугар баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Онтон хамаандаҕар, бу тренердэргэр, уолаттарга, хас биирдии көрүҥэр эйигин угуйбут уолаттарга эн баҕар ураты тыллардаһаҥ буолаары бу хамаанда оруолун туһунан. Оттон хаамай тренербар Николай Ивановка махтанар буллаам дии. Кини бу ахсыс кылааска бастаан дьарыктана тиийэммин күрэхтэһии ыыппыта тутум эргииригэр. Онно чордон иккитэ эргийбитим. Артем дьарыктаныахпытын наада. Дыгын чемпионнара бу чордон иккини эргийэллэр диэбит онно. Тулхана санаабат этим хайдар РМС мен хайдах дыгыҥҥа кыттыахпыный диэбит курдук. Онтон то блин оҕолор результаттары быдан үрдүк буоллаай. Онно хайдар аман киһиэхэ кыра дьоллоох эрэммэт этим бэбэр. Били тугу эрэ ситиһиэм ду хайыам ду иннин онно Николай миэхэ ол өттүгэр көмөлөстө маннык туох ситиһиэххэ сөп диэн манна направляйдаан хайаан киниэхэ наһаа күүскэ махтанабын Николай Ивановка уонна бу тренердарбар сүүрүү тренеригэр кини эмиэ ыҥырык элбэх психология өттүгэр ыҥырык элбэҕи кэпсээн маннык ыҥырык бэйэтэ маннык багааһыттан маннык бэрсибиккэр Михаил Васильевка эмиэ наһаа күүскэ махтанабын Кини эмиэ эппит тыллара миэхэ ыҥырык күүскэ көмөлөстүлэр бу Дыгын түһүлгэтигэр. Мас тренеригэр Артем Зориҥҥа махтанабын. Туохха маска күүскэ хаалан хаалбатыбыт. Оттон мас диэн дьарыктамматах көрүҥүм буолла. Быйыл дьэ күүскэ маннык туруннубут онно результат баар. Уонна секунданнар бар. Эти Уйбаан Хэмиэнэпкэ, Уйбаан Хэмиэнэптин урут-уруккуттан дьарыктанабыт. Бу бу сыл наан иккиэн сырыттыбыт. Туохха модуҥҥа. Киниэхэ эмиэ наһаа күүскэ махтанабын. Уйбаан Хэмиэнэпкэ. Махтал. Уйбаанабыс. Уйбаанабыска. Хапсаайбытын наар иккиэн сылдьан үксүн кинини үлэлээтибит киниэхэ махтанабын. Уонна Алексей Уваровскайга до конца итэҕэйбиккэр, именно миэхэ көмөлөһө көрбүккэр миэхэ маннык ынырык үчүгэй ощущение этэ. Ото маннык иһиргэ сатар этэ. Онно дьигинэн ый бүтүүтэ кэлиэ диэн буолбут онно именно миэхэ көмөлөһөбүн диэн эрдэ кэлбит этэ. Тугун да быраҕан туран. Аа, барытын быраҕан туран. Онно ынырыгын маннык хайаабыта киһи үөрдүбүтэ. Онно Хүрбэкки сыллаахха кини кыайбытын кэннэ эттэҕэ дьэ. Дьом дьарыктаннахана кыайыаххын сөп эбит диэн. Э, дьарыктаннаха кэлэр эбит диэн эппитэ. Онно кини бастаан маннык эрэл биэрбитэ. Уордыгын чемпиона буолуохха сөп эбит диэн. Онтон тренерим кэлэн ан биһи буолабыт диэн. Ол күммүт дьэ бу үүнэн кэллэ. Леин Николай Ивановка уонна тренердарбар секунданнарбар ол наһаа Дьэ, киһини кытта буолла. Тыгын оонньуутун балтаһалааҕа, муҥутуур кыайыылааҕа Артем Дьяконов аныгыскы Дыгыҥҥа уже кэтэһэн олороҕун. Кэтэһэн олорор Отборик раз пока дии. Бааргын ба? Баарбын. Чача аныгыскы Дыгыҥҥа диэри, көсүөххэ диэри.